Txoj kev hlub nyob kev deb kev ncua ntes, dab neeg dab txaus rhiab txaus ntshai. Twb tuag ua dab ua ntxoog los twb tsis paub. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws nej ua siab ntev koom mloog nrog rau kuv seb nyob li zaj no ho yuav muab tham muaj lub ntsiab lus mus zoo li cas, es cia peb mloog xws li no mus. Nyob li zaj no kuj hais tias thaum ub muaj ib yim Hmoob lub npe hu ua Nkaj Yob no. Nkaj Yob tau tawm mus nyob twj cuab mus nyob ib yig rau puag tim ub. Mus ntawm Nkaj Yob lub zos ntawd mus rau puag tid mas muab piv li tam sim no ntshe yuav yog mus ib me nyuam tav su kev mas thiaj li mus txog rau tim Nkaj Yob lub tsev na. Tej nyoog thaum Nkaj Yob mus ntawd mas Nkaj Yob txawm coj yawg poj niam mus lawm, lub chiv keeb hauv paus qhov yawg mus nyob twj cuab li no yeeb vim yog Nkaj Yob tau chim rau yawg niam thiab yawg txiv, muab xav los yeej tsis khuav qhov nws yuav chim lawm. Nkaj Yob niam thiab txiv mas nkawd yeej yog ob tug niam thiab txiv yeej zoo, txawj qhuab qhia tej tub ntxhais mus rau txoj zoo thiab xwb. Nkaj Yob nws tsis yog ib tug niam no, Nkaj Yob twb yuav ib tug poj niam ua ntej, tus poj niam ua ntej ntawd mas yeej vim yog Nkaj Yob txhaum plaub. Nkaj Yob txhaum plaub ces nim no muaj me nyuam, ces lawv muab xa tuaj ces Nkaj Yob tsis kam yuav. Nkaj Yob niam thiab txiv tau mus kho Nkaj Yob rooj plaub ntawd yog plaub choj nyiaj. Nkaj Yob niam thiab txiv yeej cem cem Nkaj Yob hais tias, koj tsis tsim txiaj ces tag plaub choj no ces tag nqi tshoob nqi kos tag ib tug poj niam lawm. Koj yuav lwm tus ntxiv ces tej zaum wb tsis nta lawm, ces cem li ntawd rau Nkaj Yob. Tab sis nyob nyob los rau tom qab no ces Nkaj Yob txawm ho mus yos yos hluas nkauj ces Nkaj Yob mam li yuav Nkaj Yob tus poj niam ntawd. Yuav tau los los niam thiab txiv mas thaum chim mas nkawd yuav tsis nta, tab sis kawg coj los lawm ces niam thiab txiv yuav tau qi muag nti, chim chim los yuav tau uv yuav tau nyiaj los mus nta Nkaj Yob. Los mus nta Nkaj Yob rooj tshoob rooj kos no tag ces Nkaj Yob kuj los nrog lawv nyob tau muaj rau xya nyuag lub hli xwb ces Nkaj Yob niam thiab txiv txawm kom Nkaj Yob nkawd tawm tsev. Nkaj Yob nkawd tawm tsev ces twb nyob los rau tom qab no ntshe tau li ob lub xyoos ntxiv ces Nkaj Yob tus kwv yau Nkaj Yob ntawd mam li ho yuav poj niam. Yuav tau poj niam ces nim no niam thiab txiv kuj muab nyiaj, muab tsiaj muab txhu mus ua rooj tshoob rooj kos tag, ua tshoob ua kos tag ces txawm twb nyob los ntxiv thiab ib lub xyoos rau rau tom qab ces tus tub yau ntawd txawm yuav ces yog tus tub ntxawg na. Nws txawm ho yuav nyob ces txawm ho coj tau tus poj niam los ces lawv kuj los mus ua tshoob ua kos tag tib si lauj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tus tub nrab thib peb thib ob ntawd nws yuav tawm tsev, niam thiab txiv thiaj li txawm hu Nkaj Yob nkawd ob tug tawm tsev ua ntej no tuaj thiab. Tuaj nyob rau hauv tsev hauv tag nrho ces niam thiab txiv yuav muab lub neej faib rau lawv peb txwg tub nyab no. Ces niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Nkaj Yob hais tias Nkaj Yob tsis tsim txiaj, twb muab plaub choj los mus them Nkaj Yob thawj tug poj niam lawm. Ces niam thiab txiv yuav tsis muab dab tsi, yuav muab tib tug nees rau Nkaj Yob xwb. Ho dua li ob tug yau ces yuav muab lub neej faib, tus nrab los kom nws laib ntau zog, tus yau los yuav tau ntau zog rau qhov tau niam thiab txiv kauv tes kauv taw. Thaum ntawd mas tus nrab ntawd mas niam thiab txiv ces txawm faib nyuj faib nees, faib niam qaib niam npua, faib riam taus txuas kawm kiub no kom tau ib lub me nyuam neej no los mas faib tag nrho rau, tab sis faib tag ces kom nkawd tawm tsev thiab es cia tus yau nyob no. Ho nyob li ntawm nyiaj ces txawm muab tau ib choj thiab muab tau peb kis nyiaj npib coj los mus rau uas tus tub nrab no. Ho nyob li ntawm tus hlob ces txawm cia li tsis muab li lawm, niam thiab txiv ces yeej chim. Ho nyob li ntawm tus yau ces tshuav niam thiab txiv tej tsiaj tej txhu mas tshuav coob na. Ho tej nyiaj tej los tshuav muaj li rau xya choj tsib rau choj ntawd. Tshuav tej lauj kaub tais diav tej ub tej no niam thiab txiv tsis muaj. Ces niam thiab txiv txawm hais rau tus yau hais tias li ntawm neb ob tug yau ces yuav tsis tau muab ua neb ntiag tug, tab sis qhia kiag tias wb los laus los, wb los laus lawm. Ces nim no koj nyob zov tsis tau wb ces lwm hnub koj tawm dawb tawm do zoo li koj tus tij laug hlob, ho yog hais tias koj thiab tus nyab yau neb ho nyob puv 120 xyoo es muab wb coj los mus ua pov toj tseg nyiaj txiag tsiaj txhu ib puas tsav yam tshuav li cas ces koj teej koj tug na tub yau na. Hais li ntawd rau tus tub yau ces tus tub yau los nws nyuam qhuav yuav nyab tshiab tshiab nws kuj tias ua li ntawd mas niam thiab txiv, kuj coj kwv tij tuaj nrog mloog tib si. Ces cov kwv tij txawm tias tej zaum Nkaj Yob niam thiab txiv yeej txiav txim ncaj nruab nrab ntug lawm. Ces thaum ntawd ces Nkaj Yob txawm chim chim ces Nkaj Yob txawm tsoo kiag Nkaj Yob niam thiab txiv tias ua cas peb twb yog tub ib yam nkaus na, ua cas ho muab tseg rau ob tug yau muab ntaus ua luaj, es kuv ho yuav tsis muab li. Niam thiab txiv thiaj li txawm tau teb Nkaj Yob hais tias twb muab lawm ne, koj tsis tsim txiaj. Yog thaum koj yuav thawj tug poj niam ces 40 nyiag ntawd yog koj li, tab sis mas nim no koj tsis tsim txiaj, koj tsis kam yuav tus poj niam ntawd muab 40 nyiag ntawd xa, ces tag koj teej koj tug lawm na. Muab ib tug nees li no rau koj ces twb yog haum lawm, xav muaj ces yus khwv yus xwb. Lwm hnub koj ua koj niam koj txiv koj thiaj li yuav paub. Txoj kev txom nyem tsaus ntuj, txoj kev nej muab chaw ti rau peb cov niam cov txiv li no, puas paub hais tias hmo ntuj yeej pw tsis tsaug zog, pw ib tsaug zog sawv los nyob khuj khuav tsheej qa tag hmo, mus liaj mus teb mus yuam kev rhuav yeeb vim txoj kev nyuaj siab rau nej tiag teeb meem cov hluas xwb. Thaum ntawd ces nws yeej chim chim ces tsoo tsoo, ces txawm tsum li ntawd no ces twb dhau qhov ntawd ces tus tub tus nyab nrab ntawd twb tawm tsev, nkawd twb mus nyob nkawd lawm. Thaum ntawd ces Nkaj Yob txawm mus cuav cuav zos hauv dej hauv cawv ces pheej muab cov niag lus xaiv uas yog niam thiab txiv faib puav pheej coj los mus ua lub neej li no. Tham tus ub tus no ces lawv ib txhia ces lawv tias muab li no mas tsis ncaj nruab nrab lawm tiag. Ho ib co ces lawv tias niam thiab txiv faib ces kav liam koj yog tus xub ua neej tej zaum koj twb khwv tau ntau yam zog lawm ces kav liam puas chawj. Ces Nkaj Yob hais tias yog li ntawd ces lwm hnub ces niam thiab txiv tuag ces tus qaib cov muag yeej tsis muab li ntag, tsis tag yuav hais tus tsiaj tus kub dab tsi, tus qaib cov muag los yeej tsis pub rau niam thiab txiv li. Ces txawm muab tib nyuag lus no coj mus hais hais rau nraum toj nraum pes nraum ub nraum no lauj. Ces los rau tom qab no ces Nkaj Yob txiv nkawd hnov ces Nkaj Yob txiv txawm npau taws ces thiaj li txawm tuaj muab Nkaj Yob tshob tim tsev. Ces tib cuam tias ua cas yus lub neej, yus nthuav tiab npog yuav quav wb ob tug niam ua txiv faib tau li cas, yuav li ntawd koj yog tus hlob xub ua neej, xub khwv muaj ntau tsav ntau yam, muaj ntau yam wb twb yeej xub pab koj lawm. Ces twb cem li ntawd ces Nkaj Yob tsis zoo siab ces Nkaj Yob txawm cia li khiav tawm nraum zoov lawm ces tus nyab ces nyab nyob hauv nyem nyab tsis paub dab tsi li. Dhau li ntawd los tau ob hnub tom qab no ces Nkaj Yob rov qab tuaj cem Nkaj Yob txiv thiab niam tim tsev. Tuaj cem ces kom tsis hais dab tsi kom cia li muab ib choj nyiaj ntxiv rau xwb ces tsum. Ua cas tus nrab ho tau npaum ub npaum no, nws ho tsis tau es niam thiab txiv xav xav ces txawm muab tau ob nyuag kis nyiaj npib nyiaj hob ntawd coj los mus muab rau Nkaj Yob. Ces Nkaj Yob kuj txais nkaus lawm tab sis Nkaj Yob txawm hais Nkaj Yob niam thiab txiv hais tias zoo li neb ces lwm hnub tuag kuv tsis kwv neb mus faus, tuag kuv tsis tua tsiaj tua txhu. Nkaj Yob txiv txawm npau taws ces thiaj li cem Nkaj Yob hais tias yog yug tau los zoo li koj xwb ces yuav mus nyob rooj teb twg los koj mus koj, ho yuav nyob los kuv yeej tsis xam tias koj yog kuv tub lawm. Niaj hnub no los yeej coj tsis haum zej haum zos mas niaj hnub ua plaub ua ntug xwb. Koj puas paub hais tias koj cov plaub ntug xaiv lus tuaj los hais koj, koj tsis kam them ces puav leej yog kuv rho kuv them xwb. Koj tej tsiaj mus noj qoob koj ntaus luag npua tuag koj tsis them, luag tuaj hais kuv ntes nthos them luag tej teeb meem no na, kuv ua niam ua txiv npog koj lub qe los txog tav ntuj li no lawm. Koj tsis xam pom kuv txoj kev zoo ces kav liam koj lauj, koj tsis faus los tshuav ob tug yau, ob tug yau tsis faus los zej zog yeej ntshai nom tswv ces zej zog mam li faus. Nkaj Yob npau taws ces Nkaj Yob thiaj li khiav los rau tim tsev no ces thiaj li los sab laj rau poj niam ces thaum ntawd mas nkawd muaj ob tug me nyuam li hais ntawd na, ces Nkaj Yob thiaj hais rau poj niam tias yog li ntawd ces tsis nyob lawm na. Ces nkawd txawm sau nra mus nyob rau puag tim teb ces cia li mus xyoo no ces tsiv kiag mus li ntag. Xyoo tshiab ces ua lub tsev loj zog ces cia li ua dab qhuas rau. Ces twb nyob nyob rau thaj teb uas nkawd mus nyob ntawd los rau tim tsev no mas tsis deb heev os. Tom qab no cov me nyuam twb muaj li xya yim xyoo cuaj xyoo ntawd lawm, Nkaj Yob nkawd txawm cia li tsiv qhov ntawd dhau rau ib sab roob rau puag sab nraud deb zog qhov qub ntxiv ces nkawd txawm mus nyob nkawd twj cuab rau puag nraud lauj. Me tub me nyuam ces yeej tsis tau los txog tom zos loj tom no li lawm. Thaum twg yuav xav tau ntaub xo ces xav tau ntsev noj roj taws tej ces mam li los mus xyuas yuav xwb, ho tus twg khib dwb raws kev zog ces tau los mus pom zej zog dav neeg coob, tib co txaj txaj muag pom neeg mas yeej nkaum tom leej niam leej txiv nrab qaum xwb lauj. Ces txawm cia li mus ua lub neej twj cuab, ua lub neej kaw qhov rooj nti, tsis muaj tus kwv tus tij, tsis muaj tus neej tus tsav mus saib mus xauj mus xyuas li na. Nyob rau ib lub caij nyoog thaum ntawd ces Nkaj Yob nkawd ib tug me nyuam ntxhais ces txawm mob nthawv nthav mob nthawv nthav ces cia li tuag lawm. Thaum tus ntxhais no tuag ces nkawd txawm cia li muab coj los saib ib hnub ib hmos yeej tsis ua dab qhuas dab tsi li ces tso rau ntawd ob niam txiv ntsia. Ntsia ntsia txaus ces nkawd mus khawb qhov ces nkawd faus nkawd lawm xwb os. Nkawd tus me nyuam tuag nkawd kwv tij zej zog sawv daws yeej tsis paub. Los txog rau lub caij nyoog no ces Nkaj Yob niam thiab txiv laus laus, ces Nkaj Yob txiv ho tuag. Nkaj Yob txiv tuag ces lawv tso neeg tuaj hais Nkaj Yob hais tias Nkaj Yob txiv tuag seb Nkaj Yob puas mus saib. Nkaj Yob yeej tsis tuaj li ntag, tawv txawm tawv txog rau hnub niag twb yuav faus twb muab coj mus tawm nras li ntawd ces Nkaj Yob mam li tuaj nyuag pliag tuaj txog yeej tsis quaj li na. Yeej tsis quaj hlo li. Ces pom ib nyuag pliag li ntawd ces thaum ntawd lawv yuav kwv Nkaj Yob txiv mus faus ces xyov Nkaj Yob ploj lawm thiab ces ntshe mus tsev lawm. Kwv tij zej zog sawv daws hais tias, tus Nkaj Yob no mas nws niam tauv diam, ib hnub twg mas nws yeej txawj tuag xwb, yeej tsis txawj plhis tsis txawj ya li kab npauj kab xi, nws yeej tsum txawj tuag xwb los mas mam li saib seb nws yuav zoo li cas os. Luag yog cov coob, li cas los luag sib pab ua tau, ho nws tib yig xwb mas nws yeej paub xwb ntag. Sawv daws twb nyos nyos li no rau, nyob los rau tom qab no ces lawv los mus muab leej txiv tso plig los Nkaj Yob tsis tuaj li ntag. Yeej tsis kam poob ib tug qaib cov muag ib lub qe coj los taw kev ntawd li. Nyob tau li ib xyoos ntau rov rau tom qab ces leej niam ho mob mob ces leej niam mob ntev ntev ces tej ntxhais tej yawm yij los yog tej vauv lawv sawv daws tuaj saib ib leeg ob peb lwm tso xov tuaj rau yawg ib ob lwm los yawg yeej tsis tuaj mus saib yawg niam. Tus mob ntawd li mas ntshe yawg yeej chim chim cwb nyeej rawv rau nruab siab lawm. Yawg tsis tuaj saib li ua txog kawg ces yawg niam tuag. Yawg niam tuag ces lawv thiaj li tso neeg tuaj mus tias koj niam tuag lawm thiab os, seb koj puas mus saib, koj tsis mus saib los kav liam koj. Ces Nkaj Yob kuj tuaj mus saib nyob rau hnub niag qhua txws ntawd. Tuaj txog ntua ces yom ib nyuag lwm hauv tsev ces ua txuj mus ncig zej ncig zos rau ub rau no ces yeej tsis los nrog lawv zov hmo zov tuag ntawd li mas. Ntev ntev ntshe tsis tau nrog kwv tij tham, tsis tau nrog kwv tij haus dej haus cawv mas mus haus dej haus cawv mas qw los los vaj vab ncauj mas nrov tsis nrov rau ub rau no tham. Qhov mus nyob twj cuab noj nqaij qha nqaij qhuab, nyob twj cuab ntsia nruab nrag mas coob npaum li coob, tsis tag tu tsiaj los yeej tau nqaij noj. Nws tham nws zaj no rau zej zog kwv tij sawv daws xwb. Lawv ib txhia tias, ib hnub twg mas nqaij yuav tsw pos rawv ntshe yuav tsis muaj leej twg xauj os. Los nws yeej tham nws zaj xwb. Ces txawm dhau qhov ntawd ces niag niam lawv muab tawm nras ces ntshe nws los qhov ntawd los rau tim tsev no ces ntshe yuav tsaus ntuj ces lawv sawb sim kwv nws niam nws mus faus ces nws txawm sawb sim khiav los tsev tsis nrog lawv mus faus thiab tsis kam pw hmo ntawd ntxiv lawm. Ob tug kwv los nkawd yeej tsis chim dab tsi, kav liam yog nws ua tau tiag tiag lawm los puam chawj xwb ces kav liam. Nkawd yeej tiam kwv tiam tij tiam neej tiam tsav ua tau ib lub zoo ntees rau leej niam thiab. Ces txawm dhau qhov ntawd ces Nkaj Yob cia li los ces thaum tso niam plig los Nkaj Yob yeej tsis los tsev los saib kwv tij li lawm thiab no. Ces twb nyob nyob los rau tom qab no ces Nkaj Yob tus ntxhais hlob ntawd txawm nto nto hluas nkauj, mas nws tus ntxhais ntawd mas nws muab tis lub npe hu ua niag Kab Xwm no. Ces Kab Xwm txawm tuaj ib xyoos tuaj pov pob rau puag tim qub zog tim no ces mam tuaj ntsib tej niag viv ncaus mam li tau tham hluas nraug ces dhau qhov ntawd ces Kab Xwm txawm kho kho siab lauj. Ces mus liaj mus teb los seev ua im hais kwv txhiaj luj le xwb. Ua li ntawd ces twb los txog niag nruab nrab xyoo ces Kab Xwm txawm muaj ib tug kab mob lauj. Ces mob mob ces qaug las rau saum txaj xwb. Ces hmo ntuj no mas nws hais tias yog npau suav yeej muaj ib co hluas nraug lawm. Tab sis nruab hnub niam thiab txiv mus liaj mus teb ces muab hais lo lus qias neeg me ntsis xu siab rau ib tsoom mloog sawv daws na. Nws pw npau suav ua yog toog ces txawm muaj tej niag hluas nraug tej niag txiv neej tej, lawv txawm cia li cev lawv qhov niag chaw mos ntawm tej qhov tsev los rau. Ces nws txawm cia li pheej qw niam qw txiv tias niam thiab txiv, leej twg saib tsis taus cev lawv qhov niag khoom nruab nrab los txog rau ntawd. Niam thiab txiv los xauj hauv txaj nws tias twb muab looj rau nraud lawm, tawm plaws mus nrhiav sab nraud tsis muaj dab tsi. Rov qab los nyob ib me pliag xwb mas tus ntxhais qw tawg nto tias ua cas leej twg yuav saib tsis taus kuv li. Es nws niam tso nws yav niag qw txob tib yav niag chav qhi los rau ntawd, txav los ntxig lub qhov tsev ntawd lawm. Ua li ntawd tau ob peb hnub ces niag leej niam txawm hais rau niag leej txiv hais tias, koj txiv, ntshe tuaj nyob deb deb li no es ntshe niag ntxhais tsis muaj hluas nraug es yog me ntxhais ntshaw ntshaw tej niag ntawd no ces kav liam kuv ua niam los tsis xav li cas, muab koj li rau saib, muab koj li rau tuav ib me pliag. Ces niag leej niam hais li ntawd ib zaug ces niag leej txiv txawm npaj yuav mus muab li ntawd rau niag ntxhais no na. Xyov txoj kev ruam thaum ntawd mas xyov lawv ruam lawv npaum li cas. Niag ntxhais ces txawm cia li quaj qw tias, txiv, ua cas koj twb yog kuv txiv ua cas koj saib tsis taus kuv kiag li? Koj twb yog kuv txiv na, qhov no qhov kuv hais nej no tsis yog kuv ntshaw ntshaw na, tab sis yeej muaj ib tug neeg yeej los ua li ntawd tiag tiag rau kuv es kuv kom nej los pab kuv xwb. Koj twb yog kuv txiv ua cas koj tseem ua li no saib tsis taus kuv? Koj ua li koj ces kuv yuav tsis nrog nej nyob, kuv yeej kawg tuag xwb. Ces ntshe tsam no niam thiab txiv muab saib kiag ces tus ntxhais yeej tsis xav pom leej txiv li lauj. Ces txawm cia li tsum ces thiaj li tsis pom qab ua li cas lauj, ces thiaj li los rau puag pem zos loj pem no ces thiaj li mam ho tig los mus thov cov txiv neeb txiv yaig pem no saib los thov los lawv ua txoj muaj mob npaum ub npaum no ces thov thov ib hmo tsis tau ib tug txiv neeb coj los saib li lauj. Los so rau ntawm tus kwv yau tus kwv ntxawg ces tus kwv yau ntawd hais tias, tij laug, lawv ua cas saib koj na, koj mus tas ntuj pes tsawg lub xyoo no koj yeej tsis los tsham kwv tsham tij, koj mus xyov noj qab nyob zoo mus li cas koj yeej tsis los li. Zaum no kev muaj mob npog koj qhov muag koj mam li los xwb, koj yeej pab tsis tau ib yam dab tsi. Koj yeej tso tsis tau qhov txiaj ntsig rau leej twg, nim yuav muaj leej twg kam saib koj na. Ua neej nyob es yus yuav yus siab ces zoo li koj xwb tiag. Txawm li cas los yus txhais ko taw yus mus twb dawm yus tus kheej, yus xav tau yus twb ua tsis tau na. Es yuav hais zej zog loj npaum li no es sawv daws ua li koj ua nkaus xwb na, yeej tsis zoo li ntawd. Koj yeej hu tsis tau, yog li ntawd ces kuv mam li mus hu kom lawv tuaj thaj neeb ntawm kuv tsev no. Wb niag ntxhais yau los me ntsis kub taub hau ces kuv mam li kom nws tib teg saib kiag rau xwb. Ces cem li ntawd rau tus tij laug ces mam li mus hu ib tug txiv neeb laus tuaj. Tuaj ces thiaj li hais tias yog tuaj ua saib nkawd ib tug me nyuam ntawd thiab xwb. Ces cia li kom nws cia li pab saib rau tus puag nram ub nrad no. Ces thiaj li ho saib saib ces mam li ho mus saib txog rau Nkaj Yob tus ntxhais, thiaj li hais rau Nkaj Yob tias, ub, koj tus ntxhais no raug ne. Ntshe yog neb coj mus nyob twj cuab nws kho kho siab nws sawv seev es raug dab ntxeeg dab qus los luag thiaj li los yuj, luag thiaj li los ua li no rau. Txawm hais li ntawd rau Nkaj Yob ces Nkaj Yob txawm xav xav ces Nkaj Yob txawm tias, ub, qhov niag muaj mob mas nws yeej piav npaum ub npaum no thiab kawg. Tus txiv neeb ntawd nws txawm ho muab tawm teem, ces nws txawm ho muab qhia rau hais tias teem txij peb hnub mus rau 10 hnub na, koj tus ntxhais ib hnub nquag zuj zus thiab tsis npau suav pom tej yam txawv txawv ntawd lawm ces neb yuav tau ua neeb kho neb tus ntxhais ntawd loj hlob ntau nkauj los neb tsis tau ib thaj neeb saib ib thaj neeb kho hlo li. Kuv muab rub nres rau hauv mas raug li no los mas cuag li yuav ntaim noj ntaim haus os, tab sis mas kuv tsis ntaim rau kuv noj kuv haus, kuv tsuas tias yog zoo lawm ces yuav tau kho ib tug npua txaij plab na, ib tug me es, ib tug aub yees na. Ces tus me es ces yuav muab tua muab phaj kub coj los rhais nram qhov rooj tag, ho tus aub yees yog tus me me aiv yuav muab rhais rau ntawm qhov muag tsev lossis nram qhov rooj tag ib yam nkaus los tau zov dab txeeg dab qus na. Txawm hais li ntawd rau ces Nkaj Yob thiaj li txawm los tsev lawm. Ua cas los txog tsev xwb ces tus ntxhais twb sawv noj kua dis ces niam thiab txiv, leej niam txawm tias, Au, koj txiv, txij koj mus kiag no xwb ces nws twb hais tias nws tsis npau suav pom dab tsi ces twb nquag lawm thiab tiag. Ces thiaj li muab tham li ntawd ces saib los txog rau xya yim hnub ces tus ntxhais twb sawv ncig taus qab vaj tsib taug, yeej tsis ntshai tsis pom dab tsi li lawm. Tus ntxhais zoo zoo siab ces tus ntxhais thiaj hais rau leej niam tias, Au niam, kuv zoo lawm tiag es txiv mus saib es puas kho li cas? Yog kho no ces kom kho. Tus ntxhais txawm taij leej niam leej txiv li no ces thiaj li rov qab tuaj mus hu tus txiv neeb puag pem no ces yog yawg hu thiab xwb ces tus txiv neeb no tsis kam lauj. Deb heev lawm, yog mus qhov no puag nrad es mus ib thaj neeb kho puag nrad xwb ces kuv tsis mus. Txawm muab ob choj nyiaj ua nqi neeb los kuv tsis mus, deb tag npaum li. Yig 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 tsis kam. Hais tias yog li tias yuav kho xwb xwb no ces Nim no coj koj tus ntxhais tuaj rau puag pem no ces mam li kho pem no xwb, kuv los laus lawm kuv tsis mus lawm. Ces thiaj li poob rau nqe no ces yawg thiaj li los tsev ces yawg thiaj li los muab yawg tus ntxhais cab ib tug nees ces yawg thiab yawg tus ntxhais thiaj li txawm tuaj mus ua neeb deb deb ces tus leej niam kuj tsis tuaj, zov tsev rau nrad xwb. Nkawd ob txiv tub ces nkawd txawm tuaj ces rov qab tuaj nyob rau hauv tus kwv ntxawg. Ces nws mus thov los tus txiv neeb mas nim mob ub mob no ces txog kawg thiaj li kom tus kwv ntxawg nrog nws mus thov, thov thov ces yeej npaj tau tej ntawv txhij lawm ces tus txiv neeb tsis pom qab ua li cas ces thiaj li tuaj ib thaj neeb kho tus ntxhais Kab Xwm no. Tuaj ua rau nkaus li qhov ntawd ces tiag tiag ces ua thaj neeb no ces yuav rhais tej me no rau pem lub tsev ua neeb ntawd, tab sis nws ho yuav mus nyob rau nrad ho yuav muab nqa rau nrad ces ho tsis khwm. Ces tus txiv neeb no thiaj li txawm tau muab tham rau uas Nkaj Yob hais tias Nkaj Yob, ua neeb no mas yuav caiv yuav cim lawm. Nim no yog hais tias ua pem no muab tej niag taub hau me nyuam aub tej niag uas kub me es no cim rau ntawm koj tus kwv no lub tsev koj yuav coj koj tus ntxhais mus ces npaum li tsis kho. Ho yog tias kuv kho tag koj kam caiv cim koj tus ntxhais nyob rau pem no li ib lub hlis, es kom dhau tej dab txeeg dab qus ntawd nrhiav tsis tau soj tsis pom lawm mas kuv thiaj li kho. Sib hais sib hais ces tus ntxhais thiaj tias, Ub, yog li ces kuv thov nrog txiv ntxawm lawv nyob pem no, txawm yuav yog ib lub hlis ob lub hlis los tsuav kuv zoo xwb, kuv ntshai dhau heev lawm. Lawv niaj hnub niaj hmo los ua dab ntub npau suav los ua yog toog kuv pom tib cov neeg txawv txawv ntsej muag txoom li ub li no tag, tej zaum mas lawv tseem muab lawv tej nyuag chaw nruab nrab ntawd coj los tsij qhov tsev rau kuv saib. Tej zaum yus hnov ua yog toog mas tos nco ces yus twb tuav tuav los, mas kuv rhiab thiab kuv ntshai dhau lawm. Txawm hais li ntawd rau, ces nim no thiaj li hais tias yog li ntawd ces tus leej txiv hais tias ua li ntawd los ua li ntawd los mas nej kho tag tag kis twb caiv ces tag kis yuav rov qab ces npaum li tsis caiv. Tus ntxhais hais li ntawd los ua li ntawd los tau, mam li cia tus ntxhais kuv mam mus tsev. Ces thiaj li tau ua thaj neeb rau ntawm tus txiv ntxawm yau no tsev. Ua tag ces yuav caiv tus ntxhais no peb hnub tsis pub ua tshais ua hmo, tsis pub kov tej nplooj ntsuab, tsis pub yuav seev, tsis pub yuav teb leej twg uas tsis pom ntsej muag. Ces qhov nws caiv li no ces yeej kom caiv kom zoo. Ces thiaj li tau ua thaj neeb no tag ces leej txiv thiaj li mus lawm ces cia tus ntxhais Kab Xwm no nrog uas nim no tus txiv ntxawm no nyob. Nyob nyob los rau tom qab no ces tus ntxhais Kab Xwm no twb zoo rov qab noj tau mov ntsej muag tshiab liab ploog ho zoo zoo nkauj tuaj lawm thiab lauj. Ib nyuag lub caij nyoog thaum ntawd no ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Ntxhuav no ces Ntxhuav txawm tuaj yos yos hluas nkauj ces txawm tuaj pom Kab Xwm, txawm tuaj tham tham Kab Xwm. Ib nyuag lub caij nyoog tom qab no ces Kab Xwm txawm yog nkauj yog nraug zoo. Kab Xwm yeej tsis tau tham ib zaug hluas nraug li ces thawj thawj tug hluas nraug txawm yog Ntxhuav xwb ntag. Nws cia li vwm vwm cia li nyiam nyiam Ntxhuav heev lauj. Ntxhuav ploj ntais los mas nyob tsis qab pw tsis tsaug nyob tsis tswm li. Xav ntsoov hais tias kom Ntxhuav tuaj xwb, ua cas yus nim mus nyob twj cuab twm zeej yus tsis muaj ib tug hluas nraug tsis muaj ib tug xab yeeb phooj ywg qhov twg hlo li. Zoo li no ces ntshe yuav tsis mus tsev lawm yuav ua ib siab nrog txiv ntxawm los nyob qhov no. Nws yeej xav tau li no ces nws txawm nyob nyob los ces Ntxhuav yeej tuaj nrog tham tham na. Ces ua cas twb nyob dhau ib lub hlis kiag muaj peb plaub hnub rov rau tom qab no tsis mus tsev ces leej niam txawm coj tau ib tug nus pob nram tsev nrad tuaj, tuaj txog tuaj pw ib hmo thiaj li hais rau Kab Xwm hais tias me ntxhais, mus tsev lim lawm ces mus. Tus ntxhais quaj quaj hais rau leej niam hais tias niam, yog txiv nej xav li cas nej ho mus nyob twj cuab nej ho mus nyob twm zeej rau puag nrad. Peb mus nyob nrad es twb tsis muaj leej twg nrog yus tham tsis muaj leej twg nrog yus txuas lus es yus twb tsis paub ib yam dab tsi hlo li ne. Koj los niag thaum ub koj tsis tshua txawj kwv txhiaj ces kuv twb tsis paub kwv txhiaj. Kuv los nrog txiv ntxawm nkawd nyob qhov no peb mus pauv dag pauv zog niaj hnub mus kawm kwv txhiaj kawm hais lus rov kawm tshuab raj tshuab ncas kawm ub kawm no. Zoo li lawv cov nyob pem no nyob tau los lom zem ces kuv tsis kam mus lawm, es kuv yuav nrog txiv ntxawm nkawd nyob. Ho neb ho tias nej nyob tau los nej nyob nej, nej nyob tsis tau los kav liam nej, nej ho los los sawv daws los nyob pem no xwb. Tus ntxhais tsis kam nrog leej niam mus lauj, leej niam hais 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 los tus ntxhais tsis kam mus. Ob niam tub rov qab mus tsev lawm, Mus tsev tau peb plaub hnub ces tus leej txiv nrov rig tuaj. Txawm tuaj ces cem tus ntxhais Kab Xwm no kom cia li mus tsev xwb, lub tsev no twb tsis yog yus lub lawm, koj yuav tuaj nrog tus txiv ntxawm no nyob ua tus tsi, kav tsij mus, lub nrad thiaj li yog yus lub tsev. Ces cem Kab Xwm ces Kab Xwm txawm xav xav ces Kab Xwm txawm hais rau Kab Xwm txiv hais tias, Txiv, yog li ces koj mus ua ntej, koj mus ua ntej ib ob hnub tso kuv mam li los, yog mus ces mus kiag ua ke xwb no. Ua ua ces Kab Xwm txawm quaj quaj ces Kab Xwm thiaj li hais kiag rau Kab Xwm tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, es twb yog kuv nco nco Ntxhuav heev li, yog mus lawm ces tsam Ntxhuav tsis tuaj. Es koj nej pab hais rau kuv txiv kom kuv txiv mus ua ntej mus nyob tau ib ob hnub seb Ntxhuav puas tuaj, yog Ntxhuav tuaj kuv nrog Ntxhuav tham kuv mam li qhia rau Ntxhuav, lwm hnub Ntxhuav nco kuv los Ntxhuav thiaj pom qab tuaj saib peb. Hais li ntawd rau ces tus niam ntxawm thiaj li txawm hais rau tias, Txiv laus, es qhov tseeb tiag ces Kab Xwm los nrog peb nyob, Kab Xwm tham muaj hluas nraug lawm. Es Kab Xwm hais tias kom koj ua ntej, koj ua ntej ib ob hnub tus hluas nraug tuaj nws qhia nws tus hluas nraug hais tias nws rov qab mus tsev lawm tso no, es nws mam li lawv qab los. Nyob qhov no rau puag nrad sawv daws twb mus mus ua liaj ua teb thiab txoj kev los nej twb luaj luaj thiab ces nyaj nws tau luag los es kav liam puas chawj, es nws nyob nws ib ob hnub seb nws tus hluas nraug puas tuaj tso. Thaum ntawd ces tus leej txiv tsis pom qab yuav hais li cas ces tus leej txiv thiaj li txawm hais rau tias, Me ntxhais, yog li ntawd ces nyob ib ob hnub es los tsev lawm, tsis pub koj nyob ntev, lub no tsis yog yus lub tsev na. Niam ntxawm txiv ntxawm xwb nrog luag nyob ntev tsam luag ho tsis nyiam luag ho tsis hlub yus es kav tsij los tsev na. Yog li na, tus ntxhais teb teb tag ces tus leej txiv ntim su ces tus leej txiv txawm los tsev ua ntej lawm. Tus ntxhais twb nyob nyob tau muaj ib ob hnub tom qab no ces txawm cia li tsis pom Ntxhuav tuaj lauj. Ces paub hais tias xyov Ntxhuav mus zaum no yuav ntev los luv, es Ntxhuav puas yuav tuaj lawm. Niaj hnub nyob tos zoo li twb tau muaj tsib rau hnub lawm, tsis pom Ntxhuav tuaj, yus yuav tsis mus tsev los ntshe niam thiab txiv nkawd twb tuaj rau ib ob lwm no ntshe nkawd yuav cem heev. Ces nws txawm nyob ib hnub ntawd ces noj tshais tag ces tos tos hnub tsa hlo ces tsis pom Ntxhuav tuaj, nws txawm hais rau txiv ntxawm hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, ntshe kuv yuav mus tsev li ob peb hnub es kuv mam li rov qab tuaj nrog neb nyob. Kuv tsis xav nyob nrad li os, nyob tib lub tsev ntsiag to xwb es yeej tsis paub yuav nyob tsis paub yuav noj hlo li, es kuv mus nyob peb hnub kuv rov qab nrog neb nyob es neb puas kam? Ces niam ntxawm txiv ntxawm tias, Tau kawg los mas, nyob qhov twg los tau, los nrog wb nyob qhov no los tau kawg, tsis ua cas, tab sis ntshe koj niam koj txiv tsis kam xwb. Tus ntxhais txawm ho muab nug ntxiv tias, Es yog tim li cas tiag es peb ho mus nyob li no? Tus txiv ntxawm muab xav xav, tus txiv ntxawm twb tsis xav qhia rau hlo li. Tus txiv ntxawm hais tias, Yawg tsis paub koj txiv lawv li. Tus txiv ntxawm tawm mus lawm. Tig los nug nug tus niam ntxawm tias, Niam ntxawm, es yog ua cas kuv txiv coj peb mus nyob twj cuab li no mas lub hauv paus? Tus niam ntxawm tias, Me ntxhais, tsis ua li cas, tab sis mas twb yog thaum ub koj txiv tsis tsim txiaj, koj txiv mus tham tham ib tug hluas nkauj muaj me nyuam, koj txiv tsis kam yuav, pog thiab yawg nkawd kho tag nyiaj ntau ntau. Ces koj txiv mam li los ho yuav koj niam no, ces koj yawg koj pog nkawd nta rooj tshoob rooj kos tag. Thaum peb los mus muaj neej es pog thiab yawg nkawd faib lub neej ces nim no txawm faib tsawg rau koj txiv. Ces koj txiv chim ces koj txiv cia li muab neb coj khiav mus nyob twj cuab xwb los mas. Tham li ntawd rau tus ntxhais ces tus ntxhais mam li paub lub hauv paus. Ces thaum ntawd twb yuav tav su ces tus ntxhais mam li los tsev. Los los txog rau pem tim kev tshuam tim no ces nws txawm los zaum rau ntawm txoj kev tshuam. Ua cas tib pliag ces xuav kub kaub tuaj ces tos tos ua cas tus ntawd txawm yog Ntxhuav lauj. Tawm plaws ntawm qaum kev los tias, Ua, Ntxhuav, yog koj sav? Ntxhuav txawm tias, Ub, Kab Xwm, koj yuav tuaj mus dab tsi es koj nyob qhov no? Kab Xwm ua kua muag poob dawb vog ces Kab Xwm mas kev zoo siab kev tham tias, Ub, Ntxhuav, kuv nim tos tos koj tau peb hnub no kuv xav hais tias koj tsis tuaj lawm, hais tias txoj kev no yog txoj kev tshuam mus tim nej zos, kuv yuav los mus tsev. Kuv nco nco koj tas zog, kuv tseem nyob ntawm txoj kev no tos seb koj puas tuaj na has. Ces niam cuag li sib teem tuaj rau qhov no. Kuv hais rau koj, kuv tsuas los nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb es kuv yuav rov qab los tsev os. Thaum ntawd ces Ntxhuav ces, Ub, es yog li koj puas kam kuv nrog koj mus? Kab Xwm hais tias, Mus los mas, nrog peb mus los tau. Ob tug thiaj li tham qhov ntawd ces taug kev tawv qhov ntawd rau pem nram Kab Xwb lawv lub zos. Tej qho mas hav npos npos txias txias, tej qho mus rau tej roob tauj roob nqeeb mas daj rwb rhuv xwb. Ces mus hla roob hla hav ces mus mus txog rau pem nram Kab Xwb lawv ces hnub tshuav li ob dag hlua puag tim npoo ntuj. Niam thiab txiv yeej los nyob rau hauv tsev lawm ces ua cas Kab Xwb coj ib tug hluas nraug tuaj. Nkawd los yeej paub tej me nyuam ntawd tej hauj lwm lawm ces rau qhov tias mob mob ces yeej pom pom tej nyuag ntawd lawm. Nkawd txawm cia li hu luag nyav luag ntxhi rau tus tub hluas no hais tias tuaj no kav tsij tuaj, tuaj saib peb thiab. Cia li tuaj nyob tuaj pw hauv ces twb mus nrog Kab Xwb lawv ua tau ib ob hnub teb ces ntxhuav ntxhuav mam li ho los tsev lawm. Nyob nyob ces ntxhuav nco, ces ntxhuav mam li rov qab tuaj. Ces ntxhuav twb tuaj mus tham tham no li ob peb zaug ces txawm txog rau lub niag caij ntuj nag ces ntxhuav txawm cia li tsis tuaj mus tham ntxhuav tus hluas nkauj ntawd lawm. Ntxhuav tus hluas nkauj rov qab nco nco ntxhuav tas siab nrho lauj. Ces ntshe nws rov qab sawv seev ces rov qab raug cov dab txeeg dab qus qub. Ces twb los txog rau lub caij nyoog thaum ntais pob kws thiab hlais hlais nplej ntawd lawm. Lub caij no mas tsis tshua los nag. Thaum ntawd ces ntxhuav nco nco ntxhuav tus hluas nkauj ces ntxhuav twb taug kev tawv tuaj nrog Kab Xwb nyob, mus nrog Kab Xwb lawv ntais pob kws tau ob hnub. Ces ntxhuav txawm hais rau Kab Xwb hais tias, Kab Xwb, txawm li cas los koj nyob nawb, noj peb caug no ces kuv yuav tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Kuv yeej nyiam thiab hlub koj heev li. Kab Xwb hais tias, Ua li ntawd los mas li cas los kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb, kuv yeej hlub koj mus kom kawg paus kawg ntsws txog rau hnub kawg. Thaum ntawd ces Kab Xwb txawm tsis muaj dab tsi ces Kab Xwb txawm hais tias, Kuv tsis muaj dab tsi os, es koj nqa kuv txoj phuam no coj mus saib, thaum twg koj nco kuv los ho muab coj los mus ntsia, es koj ne, koj puas muaj dab tsi rau kuv? Thaum ntawd ces Ntxhuav txawm hais rau Ntxhuav tus hluas nkauj hais tias, Ab, kuv tej niag raj tej niag ncas no los kuv nqa mus ces tsis muaj koj, kuv twb tsis qab siab tso rau lwm leej lwm tus ib tsam koj ua liaj ua teb es koj ho kho kho siab ces cia kuv muab kuv tej raj tej ncas no tso tseg rau koj es koj ho tau tshuab. Ces nws txawm muab tau ib rab ncas, muab tau ob nyuag lub raj, ib lub raj nplaim, ib lub raj pum lib ntawd tso tseg rau tus hluas nkauj. Ces nws txawm cia li los tsev zaum no lauj. Los tsev ces qav num liaj teb npau to ces nws txawm cia li tsis muaj caij nyoog tuaj mus saib tus hluas nkauj ntxiv. Yeej npaj qwb qees tias noj peb caug ntawd ces tus ntxhais seb puas tuaj pov pob rau pog nraum zos los nraum no, tsis tuaj ces nws yuav mus tham nram tsev ces coj tus ntxhais nram tsev los yuav xwb ntag no. Ces nyob li ntawm Kab Xwb ces Kab Xwb txawm nyob ces dhau qhov ntawd peb plaub hnub tom qab no ces yeej vim yog nws sawv seev thiab nco nco nws tus hluas nraug no lauj. Ces lawv nyuam qhuav mus pib hlais nplej tau ib hnub xwb ces hnub niag ntawd no mas nws hais tias hlais hlais nplej ces rab niag liag txawm tib hlais tau nws lub taub teg ces mob mob, muab qhwv qhwv tag rau ces rov qab mus hlais hlais nplej. Ua cas ib chim zoo li sov sov ces nws txawm muab nws sab tes ntawd txhuam nws sab plhu li no, ua cas txawm so zog los ces tib co ntshav liab ploog xwb lauj. Ua rau nws poob siab nthav ces nws txawm hais rau nws niag niam hluas yau hais tias, Ua cas kuv los los ntshav li no? Koj xyuas seb tom qhov twg? Tus niam hluas muab so tsuag tsuag cov niag ntshav ntawm sab plhu pob kub ntawd ces yeej tsis pom qhov chaw to thiab tsis hnov mob, ces txawm cia li tsum thiab. Thaum zoo li no tag nrho ces txawm ua rau Kab Xwb lub zog ntaug kiag. Ces hnub ntawd los tsaus ntuj ua hmo noj tag ces Kab Xwb txawm cia li ua npaws, ces pij mob qhov ntawd los lauj. Tag kis ces mus nrog niam thiab txiv lawv hlais tsis tau nplej lawm ces nws thiaj li nyob. Nyob kiag hnub ntawd ib hnub ib chim tsaus ntuj xwb, ces lawv pw ces pw kiag xwb ces txawm npau suav ces txawm ua cas yog nws tus qub hluas nraug los Ntxhuav tuaj tham nws. Tuaj txog ntua ces nws yeej tham hu luag ntxhiav luag ntxhi ces, Ua Ntxhuav, koj twb rov qab tuaj lawm los? Es koj twb hais tias hnub no peb caug koj mam tuaj no ne, ua cas koj txawm siv tuaj lawm? Tus hluas nraug dab ntawd txawm hais rau tias, Twb yog kuv nco nco koj tas zog, tsis tau koj kuv thiaj li tuaj. Ces nws txawm txia ua Ntxhuav los mus tham lauj, ces tham hauv nruab dab ntub npau suav mas tham ib hmo ib hmo nkaus, tham chis chis chaw chaw ua rau tus niam hluas tsis tau zoo tsaug zog li. Ces ua cas dhau qhov ntawd ces nws tus mob ces nkees lawm li, ho tsis muaj zog li lauj, ib hnub ib ob tug npaws, ib ob hnub ib ob tug npaws li lawm xwb. Ho yuav kom mob taub hau mob qhov twg kuj tsis mob, tab sis mas lub zog ces tsuag qhov ncauj ces tsuag tsuag noj tsis tau mov li. Ces lub ntuj ho yuav phem thiab ces niam thiab txiv txawm hais rau hais tias, koj nyob es ib chim cov yau mam li los ua koj luag thiab los pub qaib pub npua, tus laus ces wb yuav pw nraum teb, yuav muab tej nplej no sau tsuag tsuag pawv ib tsam ntuj ho phem ho pos huab los ces ho yuav tsis tau mov noj. Ces teb ze ze xwb tiag, nyob twj cuab ntawd na, ntxeev nyuag lub roob rau sab nraud xwb, twb tsis deb tab sis mas txawm muab pw rau nraum teb thiab. Tso cov yau los nrog Kab Xwm pw tau ob hmos ces cov yau tsis kam pw lawm. Ncaj qha mus hais rau niam thiab txiv tias, ub, tsis pw, tsis tau luag li, ntshai ntshai. Tsaus ntuj zus mas hnov tham plig plig plo plo qab zej hauv zos. Ib chim ces peb ob niag aub ces ntshai ntshai ces khiav, xyov nws khiav mus pw nws puag tim tej ntug zos los qhov twg lawm ces los phov qab vag tsib taug phov vaj phov tsev los nce rau saum tsev mas txaus ntshai heev lawm ces nim no tej zaum peb tsis pw lawm, yog neb yuav pw ces neb mus pw pem tsev nrog Kab Xwm ua luag pem. Hmo no ces ob niam txiv laus thiaj li los tsev ces nkawd thiaj li los pw. Nkawd los pw kiag ces ua cas ua zoo li cov yau hais tiag lauj, ntxoov ntxoo los luas xwb mas tham plig plig plo plo qab zej hauv zos, tsis muaj lub tsis muaj log li. Ua cas ib ntsis tsaus ntuj tav caij noj hmo xwb mas los ze zus ze zus mas hnov nrov xuav tom tej ho aub nyob hauv tsev mas aub ib sij nyooj ib zaug ib sij nyooj ib zaug, koj qhib qhov rooj mas aub yeej tsis tawm nraum zoov li. Noj hmo tag ces ntaus aub rau nraum zoov ces aub ces tuam plho khiav rau puag tom hav zoov lawm xwb. Los mus pw ces ua cas hnov nrov xuav li cov laus li cov yau hais ntag lauj. Los tshiav tej phab ntsa los sib ntxhi chis chis chaus chaus hov los nrog Kab Xwm tham npaum ub npaum no lauj. Ces ntshai ntshai ces sawv los rauv taws ces ib ntsis ces txawb pob zeb pob av rau saum tej qaum tsev. Zoo li tej zaum mas tus ib tug me nyuam pas li no khiav rau tej pob ntsa mas nrog tod nrog rau tom no li no. Leej txiv tawm plaws mus xauj ua cas tsis pom dab tsi. Tig loo rov qab los nyob rau hauv tsev ua cas txawm siv rov qab ua li qub dua thiab. Ib ntsis ces txawm nce hlo rau saum tsev mas mus tsuj cov nqeeb mas hnov khawb poob zom zaws saud los mus li. Koj tawm mus taw tsau saib ua cas tsis pom dab tsi, rov qab los nyob rau hauv tsev. Ua cas thaum ntawd ces tus ntxhais txawm cia li hais kiag tias, Niam thiab txiv, neb txhob rawm kuv tus hluas nraug mas, neb ua li no es ntxhuav txaj txaj muag ntxhuav khiav lawm ne, neb txhob ua li no ntxhuav txaj txaj muag ho. Txawm hais li ntawd rau tias, Nws yog ntxhuav qhov twg na? Dab kuj dab, xyov yog nws yog nws dab tsi. Ab, ntxhuav xwb mas, neb txhob ua li no, ntxhuav txaj txaj muag ntxhuav khiav lawm ne. Ib pliag rov qab los ces nws rov qab tham luag nyav luag ntxhi mas tham plig plom li yus tham, ntxhuav koj twb tuaj lawm ntag. Ob yuv, koj puas paub hais tias kuv nco koj tau peb hnub no kuv mob mob thiab kuv niaj hnub nyob hauv tsev xwb mas kho siab tshaj plaws. Kav tsij tuaj nrog kuv nyob kuv tib leeg xwb es koj puas paub hais tias xyov kuv yuav nyob tsawg hnub ntxiv. Tham plig plom li no rau tom txaj ntag. Niam thiab txiv hais tias, Tsum na, ntxhuav niam tuaj los cas ntuj teb tag hmo tsis txhob tom tham, tuaj kawg nej twb tsis pom ntxhuav kuv pom kawg. Ces ua cas nkawd txawm cem cem niag ntxhais thiab ces ib ntsis ces txawm hnov cov suab tsov quaj mlauv mlauv puag tim ntug zos tid, ib ntsis quaj tim no tuaj. Ua cas ib chim cov nyuag suab w mas quaj w w w w nrad tuaj w w w pem tuaj mas zoo li koj hu kuv teb kuv hu koj teb tuaj mus li lauj. Txias siab tiag tiag, lawv lam nyob qhov no ib hmos. Kaj ntug tag kis thiaj hais rau tus ntxhais Kab Xwm hais tias, Me ntxhais, koj nyob koj tso maj mam, peb mus ua tsuag tsuag nplej kom tag ib chim peb sawv daws mam li los pw na. Aw, ua li ntawd. Hnub no niam thiab txiv mus tag ces nws yeej rov qab nyob hauv tsev ces cov niag hluas nraug dab ntawd ces cia li txia kiag ua tib neeg los nrog nws tham tab sis mas zoo li dab qhuas tsis tso kev ces nws txawm tawm tuaj mus nyob rau nraum zoov ces txawm los nrog nws zaum los nrog nws tham nraud li ntag no lauj. Ces tham tham ib chim tav caij cov laus yuav los tom teb los ces tus hluas nraug txawm tias, Ub, Kab Xwm, ib chim tsaus ntuj kuv mam li los nrog koj nyob, tawm lawm. Kab Xwm tias, Ab, txhua zaus koj tuaj twb tuaj nrog peb nyob nrog peb pw thiab tuaj nrog peb ua liaj ua teb, cas zaum no koj txaj txaj muag? Tsis ua li cas, kuv twb yuav yuav koj, kuv txaj txaj muag ces cia kuv mus nkaum li no. Tib pliag zoj ces niam thiab txiv los txog ces hmo no lawv rov qab pw. Noj hmo tag ces nws txawm tias, Nej nyob nej txhob phov phov, hmo no kuv tus hluas nraug yuav rov qab los nrog kuv nyob os. Txawm hais li ntawd lauj. Ces niam thiab txiv txawm cem cem tias koj niam muaj hluas nraug qhov twg na? Kuv tsis muaj tib tug hluas nraug, yog ntxhuav xwb los mas. Hnub no nws twb los nrog kuv nyob ib hnub, es thaum yuav tsaus ntuj no ces nws mam li khiav rau puag tim ntug zos tias txaj txaj muag rau nej, nws khiav rau puag tim ntug zos hmo no nws rov qab los nrog kuv tham no. Ua cas txawm cia li rov qab hnov tham plig plo plig plo ho hnov cov niag suab w mas quaj sib teb qab tsev qaum tsev rau ub rau no. Aub mas ua txuj txwv txuj txwv aub ces yeej tsis kam yuav tom ua ib suab li ces txawm cia li khiav tawm nraum zoov tag. Tib pliag zoj lawv pw kiag xwb ces hnov nrov xuav los mus ces niag niam hluas nrog pw ces niam hluas sawv tsees los mus nrog niam thiab txiv pw tias, Ub yau, kuv tsis pw os. Ces ib sab niag tes txawv txawv los mus xuas laib kuv, es nws pheej tham plig plo plig plo tias nws tus hluas nraug nyob sab nraud no mas zoo li tsis yog. Ntshai ntshai ces leej niam thiaj li mus nrog tus ntxhais pw ces pw kiag ib ntsis, ntsiag to lawm ntag ib ntsis cas tus leej niam hnov los ces cev lub sab tes tuaj tuaj plaub cov plaub mos mos ces tshiav tus leej niam tej ntsej muag. Ua cas sab niag tes txias txias, ces ua cas txawm hnov tus ntxhais thiab tus hluas nraug sib sib tham. Ces tus hluas nraug tias, Ab, zoo li koj lub ntsej muag ntxhib ntxhib tsis zoo li qub lawm na. Ces tus ntxhais txawm tias, Ntawm koj yog kuv niam xwb os, twb tsis yog kuv. Txawm hais li ntawd ces txawm tshem kiag sab tes mus rau tom tus ntxhais ces tus ntxhais cev loo tes los mus tuav kiag tus nraug sab tes lawm. Ces hu, tus leej niam mas ib nyuag xauj li no rau sab nraud mas xyov tus niag dab tsi dub nciab cuag niag txuav txiv thaiv dais xwb yeej tsis zoo li tib neeg ob sab niag ko taw luv luv ho tib tug niag pog pog hnyo ces txawm cia li cem tawg ntho tias, Me ntxhais, koj nrog leej twg tuav tes na, tso plhuav na, dab kuj dab xwb. Niag ntxhais tias, Ab, ntxhuav xwb mas kuv niam, es koj nrog kuv pw, koj pw twb ywm wb zoo sib tham. Leej niam ntshai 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 ces leej niam txawm cia li cem cem ces yeej pua lub txaj lub lav rau tom qab cub tom no ces tsis pub tus ntxhais pw rau tod lawm ces lawv txawm cia li los mus zov txhua hmo lawm. Lawv txawm mus muab cov nplej hlais tsuag tsuag ces muab pawv tsuag tsuag ua ib pawg xwb ces yuav tsis khoom ntau lauj. Txawm los mus nyob zov tus ntxhais ua cas tsis txawj zoo li. Lawv zov nruj nruj ces tus ntxhais mas cem cem leej niam leej txiv ces leej txiv txawm tias, Ab, ntshe yog nws sawv seev rov qab taug cov niag ntxoog yav tag dhau los lauj, ces cia kuv mus lawm pem qub zog tso mus kom lawv saib. Rov qab los rau puag pem no ces thiaj li los mus saib yaig saib tsawv ces lawv tias, Ub, luag yeej los daj dees taw, luag yeej los nim no coj tau tus ntsuj los sis li cas lawv tos caij tos nyoog lawm xwb lauj. Hais li ntawd rau ces lawv muab tawm teem rau los tsam no dab coob tim ua coob hwv xyeej loj li loj ces txiv neeb tej qhua nom qhua tswv mus kab koom tsis tau li lauj. Ces tawm teem tag los tsis zoo, tawm teem tag los tsis zoo ces tau ob hmos ces los tsev los txog los tus ntxhais haj yam heev tshaj qhov qub zoo li cov qhua neeb no mus twv twv dab ces dab tseem los ua heev tshaj qhov qub. Dhau qhov ntawd mob mob los ces ze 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 30 lawm lauj. Nyob rau pem zos pem no ces lawv twb npaj 30 lawm ho nyob rau nrad ces yeej tsis muaj dab tsi ua thiab ne ces yeej hais tias npaj me ntsis qaib hu plig ces ua dab qhuas 30 xwb no. Ua cas los txog rau hmo 30 kiag ntawd lawv ua dab qhuas ces tus ntxhais ntawd txawm los nrog lawv noj me ntsis cov niag nqaij qaib hu plig ntawd tag. Twb mob mob tsis tias txhob pub noj nqaij qaib ho xyov yog tias nws yeej teem rau dab hais tias noj 30 kiag ces wb sib yuav no los kuj tsis paub na. Ces txawm noj kiag 30 xiab ib kiag hnub ntawd ces hnub ntawd ces nkees nkees lawm ces ib chim tsaus ntuj kiag xwb ces tus ntxhais tuag lauj. Tus ntxhais no tuag kiag tib tug ntsej muag tshiab khiv xwb ntag lauj. Ces lawv zov zov ib hmos ces tsuas pa ces tus leej txiv thiaj li los rau puag pem zos no los thov kwv tij sawv daws tuaj mus ua dab ua qhua rau tus ntxhais. Los thov los tus twg tus tsis kam deb deb tsis mus thaud nws yeej mus ua tau nws li no ho ob tug kwv kiag ntawm ntiag ntawm taw los ces thaum kuv niam kuv txiv tuag koj yeej tsis los pab tsis los xyuas, tsis nrog kwv. Tsam no ces hais li no na, koj ua tau koj twj cuab koj nyob tau koj twm npua ces koj neeg tuag los koj ua koj, peb tsis mus. Ua ib tug yog yus niam yus txiv kiag yus tsis los pab luag zej zog luag tej ib xyoos tuag los pes tsawg leej tsawg tus yeej tsis los xauj los xyuas ua cas hnub no yuav muaj kev tuag rau hauv yuav paub los. Ces cem los yawg ces thov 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 yeej thov swb tias yog nej tuaj mus pab nta zus no ces rov qab los nrog nej nyob lauj, thaud mas chim rau kuv niam kuv txiv xwb, kuv twb tsis tau chim rau neb ob tug ua kwv, tsis tau chim rau tej kwv tij sab nraud. Niam thiab txiv tuag tag lawm ces rov qab los nrog nej nyob li ntag, ua kwv ua tij mas hloov siab hloov ntsws. Thov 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 ces ob tug kwv txawm cem cem niag tij laug tag ces ob niag kwv cia li mus nrog thov cov thaj lwm no sawv daws ces hnub ntawd ib hnub twb tsaus ntuj zuag ces pab me mam li mus pem no mus txog rau puag nrad. Ua cas thaum lawv mus txog lawv mam li mus pib taw kev mas pib mus txua nees, mam muab niag thoob coj los zoj niag tawv nyuj ua lub nruas kib khawj kib khawj tau ib tag hmo xwb ces dab ntxoog dab tso mas los tham plis plos los ua sab nraud sib tog ngi ngaug tim tej ntug zej ntug zos tom npua tom tej nkuaj li ntag. Ces ua sab nraud mas nroo nrooj ho lawv cov mas ntshai tsis ntshai koj tawm sab nraud mas ntsia mas pom laim pes txias tom ub tom no, pom tsis tseeb hlo li. Ntshai dhau lawm. Kav liam lam nyob nyob kaj ntug tag kis nyob ib hnub tso hnub tom qab mam faus no ces lawv nyob hnub ntawd ces ntxoov ntxoo los luas xwb ntag ces hnov cov suab tsov thiab cov suab miv, cov niag miv uas loj loj miv poj ntxoog miv tsov si ntawd mas khiav dub vog tom tej ho quaj mis mis maus maus lub ces ntshai li ntshai xwb lub. Hmo no ces lawv txawm nyob nyob ib chim kiag xwb ntag ces los khawb ub khawb no ces los khawb tom tog tsev tod khawb qhov hauv es yuav los hauv tsev no ntag lauj. Lawv xuas phom Hmoob tua pig pig poog poog los yeej tsis ntshai ho ib chim ces ntsia niag tuag pem ces ua cas lub taub hau no sawv sawv ho qhov muag xam nuv nuv li no tab sis ho tsis ua pa. Cov me tuaj mus nram no mas yeej yog cov neeg ua hauj lwm uas lawv txib tuaj xwb ho yeej tsis muaj leej twg tuaj ntxiv thiab. Lub tsawg tsawg xwb yeej tsis muaj niam ua mov niam zeb tuaj li os ces yeej tib cov txiv neej lawv tuaj rau lawv noj xwb ces pab me ntsia ces ntshai dhau lawm ces ho los mus muab nug tias yog thaum mob mob li cas ces lawv piav tias thaum mob mas dab ntxoog yog los ua npaum li no lawm. Ces tsam no ces tus niag txiv cuab tsav tias, Kuv ces tsis tuaj yeem kiag na, yus mus ntawg ntawg rau mas qhov quav tig loo tuaj rau yus xwb. Ob niag txiv qeej hais tias koj tuaj tshuab qeej ntawm no mas tig lawv lees tuaj saib yus xwb mas ntshai dhau lawm. Tshuab tshuab qeej ib ntsis cas miv los yaim yaim tej qhov ncauj, tshuab tshuab qeej ib ntsis ces tej tug txawv txawv los mus caij rawv saum plab. Ntshai dhau lawm ces tsis nyob lauj, nej yuav nyob los nej nyob nej, nej yuav faus nej faus nej, kuv ces tsis thab kiag. Niam thiab txiv los ntshai li ntshai thiab lauj, ces lawv thiaj li tias yog li ntawd ces kav liam lauj, tsis nyob lawm, yog nej tsis nyob ces peb tsis nyob kav liam. Niag ntxhais no nws tuag nws rau qhov no, thaum twg lwj tag mam li tuaj ev nplej pob kws xwb. Cov niag pem zos ces nyias taus nyias rhiaj nyias los lawm ces tsis sib tos ces tshuav ob nyuag kwv thiaj li tseem tos xwb, ho cov kwv tij sab nraud ces lawv khiav lawm lauj. Npaj tsis tau dab tsi ces cab cov nyuj cov nees uas los mus taug kev xwb, cov qaib npua no ces kav liam tso plhuav tseg ces lawv txawm muab lub niag tsev kaw qhov rooj rau xwb na, ces muab liaj khov khov ces muab niag ntxhais tuag ntawd ces tseem dai ncuv rau hauv tsev lauj. Ces ua cas twb dhau qhov ntawd los tau muaj tsib rau hnub rau tom qab no ntshe yuav yog xiab xya xiab yim ntawd lawm. Thaum ntawd no ces Ntxhuav mam li tuaj tham Ntxhuav tus hluas nkauj ces Ntxhuav txawm taug kev tawv puag tim Ntxhuav lawv tsev tuaj mus lauj. Tuaj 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 ces tsaus ntuj kiag puag tim ntug zos tim no ces nws mus ces ntshe tus hluas nkauj yeej ua dab nyob tos ntsiag twb to xwb no lauj. Tuaj ces yeej tsis pom rauv taws li ces tuaj tuaj ab ntshe kuv tus hluas nkauj mus noj peb caug puag tom zos pob cas kuv tsis mus tod. Xav xav txiav txiav tas los tej zaum yeej muaj tus nyob zov tsev xwb. Ces tuaj txog ces tsaus ntuj nti xwb ces txawm hu tias nej puas nyob tsev los? Ua cas Kab Xwm txawm teb tias nyob kawg, koj puas yog Ntxhuav na? Aw, yog kawg. Ntxhuav, cas koj ntev npaum no koj puas paub kuv nco koj? Kuv yeej niaj hnub nyob rau hauv tsev no tos koj xwb os Ntxhuav. Tuaj lawm ces los tsev, koj niam koj txiv thiab cov yau ne, lawv mus noj peb caug tag los? Lawv mus noj peb caug tag lawm. Kuv twb yuav mus no tab sis ntshai tsam koj tuaj tsis pom kuv no kuv tseem nyob tos koj xwb tiag. Thaum ntawd ces Ntxhuav txawm hais rau Kab Xwm tias Kab Xwm, qhib qhov rooj es kuv los nrog koj nyob hauv tsev os. Kab Xwm txawm hais rau Ntxhuav tias ab Ntxhuav, koj tsis xav li cas ces cia koj nyob nraum zoov es kuv nyob hauv tsev no. Es yog ua cas koj tsis pub kuv los mas? Es kuv niam kuv txiv twb mus li ntawd wb leeg nyob no ntshe yuav tsis zoo pob. Ab yawg hais dab tsi li ntawd na, yav nram ntej nram ntxov kuv twb tuaj nrog koj nyob es wb twb muaj txoj kev sib hlub zoo npaum li no lawm, koj tseem tsis pub, yog zaum no es koj xav li cas mas? Kuv xav tias koj niam koj txiv mus tag ces tab tom yog sij hawm caij nyoog zoo rau wb ntag no. Tsis tag li ntawd kuv tuaj zaum no ces kuv twb yuav npaj siab tuaj coj koj ne. Xav hais tias kav liam koj nyob koj nraum koj, tsam koj los hauv tsev no koj txaj txaj muag rau kuv ces koj nyob nraum koj wb tham no xwb mas yom. Ob tug txawm sib tham sib tham ces nws txawm hais tias li cas los kuv los, yog li ces koj los txog sim txhob txaj muag lawm, koj los txog sim hmo no wb ob leeg xwb ces kuv yuav tsum yuav koj lawm, ua li ntawd los mas no thiab no. Kab Xwm txawm sawv nrov khuav qhib kiag qhov rooj ces thaum ntawd Ntxhuav nkag nplho rau hauv tsev mus zaum kiag ces xuas kiag ces ua cas Kab Xwm txias zias xwb ces hais rau Kab Xwm tias, Ua Kab Xwm, ua cas koj tsis rauv taws koj yuav nyob txias to li no? Kav liam, yus ib leeg nyob xwb ces nyob li no xwb los tau. Nkawd txawm sib tham sib tham ces thaum ntsib hluas nkauj ces tsis hnov tshaib plab lauj ces nws txawm hais Kab Xwm tias, Kab Xwm, kuv nco nco koj ces cia wb mam pw, wb mam sib tham yom. Txawm mus pw rau tom Kab Xwm lub txaj lauj ces thaum ntawd mas siv tej niag zeb ntais xwb ne, ib nyuag txhuam pob zeb no ces cig ntsa vog ntsa vog li cov niag kab taws tsau xwb. Txawm mus pw ces ua cas pw zoj ces tsw tsw lwj tsw iab qhoob tas siab nrho lauj. Ces nws xuas rau saum lub niag txaj ua cas xuas tau cov nyuag kas mas luam lug saud xwb. Tus hluas nkauj ces txawm pw ntxeev tiaj li no, xav txav rau tom ntej yawg pw tuaj tom rooj txag tom no. Cev loo mus xuas kiag tus hluas nkauj lub ntsej muag ua cas nploos ntxias xwb. Ab, cas koj lub ntsej muag zoo li no na? Ob, yuav ntshe puas tag, twb tsis nco qab ntxuav muag, kuv tsuas tsuav cov niag qos qhaus pub npua ntshe cov niag qos qhaus txawm raug xwb os. Xav tias yog li ntawd, cev loo tes los mus xuas kiag tus hluas nkauj tej me hauv siab tej mis ntawd ntag, ua cas lawv muab noj ris tsho ntau ntau rau ces xuas rau ces twb xuas tsis tau ua hauv ces ua cas es koj yuav hnav ris tsho tuab tag npaum li no na? Twb yog no no ne, no no tsis muaj pam vov es, cov niag pam nyias nyias xwb ces kuv yeej hnav ris tsho tuab tuab. Au, yog li los. Ib me pliag zoj ces nws txawm cev loo tes xuas zog rau nrad. Txheej thaum ntawd xyov yog zoo li ntshe lawv tsis muab lub niag ris rau hnav los ua cas, hais lo lus tuaj siab no na. Nram uas plab hlaub rau nrad ces lawv txawm muab nrhoob noj rau, pav pav txoj niag nrhoob rau. Pheej xuas txoj niag nrhoob ntawd mas yeej nplaum ntxias xwb. Ces xuas zog los rau pem tej nyuag ncej puab pem no ces nplaum ntxias. Nws txawm muab daim niag tiab daub ntawd yaus kiag, xuas kiag los rau pem tus hluas nkauj tej niag chaw tu tub tu kiv pem no ces nplaum ntxias los xyov xuas tau tej niag dab tsi xwb lauj. Ces ua cas zoo li no lauj? Ces nws hais rau tias ua cas koj zoo li koj na? Es twb yog kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws, koj tsis xu siab los? Ab, yog los tsis yog lauj, cas tsw lwj tag npaum li no thiab. Txawm cia li tsis cev tes xuas tus hluas nkauj ntawd ntxiv li lawm, tab sis nws pw mas cov niag kas nkag nkag rau nws thiab tsw tsw lwj, tsis tau zoo pw li lauj, pw tsis tsaug zog li. Txawm sawv li no los zaum li no ces txawm muab lub niag zeb ntais coj los tib txhuam tib txhuam saib mas cov nyuag kas, cov niag dawb dawb los muaj, cov niag tuaj plaub li cas los muaj, cov luaj xub luaj raug los muaj. Thaum ua li ntawd ces niag hluas nkauj txawm tias, Kuv twb tias txhob ua li koj, kuv txaj txaj muag no ne, thiab tsam koj txaj muag rau kuv no ne. Ua li ntawd los. Ces nws txawm zaum tus hluas nkauj pw li no, tus hluas nkauj pheej rub nws tias koj pw na, koj twb nco nco kuv ces pw na, pw tsuag tsuag tag kis wb mam li mus. Hais li ntawd rau ces yawg mam xav zoj tias, Ub, zoo li no ces tsis tau. Ces yawg txawm hais tus hluas nkauj tias, Ua, kuv nqhis nqhis dej li, koj pw ntawm ko, kuv mus ib pas dej tso, tsuag tsuag lawm. Yawg los ntawd los rau tom no ces yawg thiaj li txhuam yawg lub ntawd ua cas niag nees tseem nyob pem hov, lub niag nruas zoj tseem nyob ntawd lauj. Saib li no ces ntshe yog niag hluas nkauj tuag ntshe lawv khiav lawv tag lawm lauj. Ces yawg ntshai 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 ces haus dej tag ces niag hluas nkauj txawm hu suab tuab ntws hais tias, Ntxhuav, tsuag los pw na. Hu ib sij ib suab ces Ntxhuav tsis pom qab ua cas ces Ntxhuav rov qab mus rau tom txaj. Ntxhuav txawm tias, Ub, kuv nco koj dhau los, kuv tsis nco qab es, nco nco koj tuaj cia li tsis nco qab tso zis, dim zis hnub no, dim zis koj pw kuv mus tso zis, tias koj dag kuv xwb, koj lam dag kuv, koj yuav khiav kuv xwb. Ab, kuv nco koj tag npaum no es, nim no kuv los nrog koj pw ua ke, qaib qua ces wb mus tsev na, kuv coj koj es wb mus. Koj dag xwb, Koj yeej paub lawm puas yog? Hais qab qeeb no Ntxhuav tias, Paub dab tsi na? Kuv yeej paub tias koj paub kuv lawm. Kuv paub koj mas koj tiag kab xia xwb ne. Tsis yog, sib cav sib cav ntev loo lauj. Ces nws txawm hais rau Kab Xwb hais tias, Kab Xwb, koj tsis ntseeg los muab koj txoj laib se ntawm koj txuas rau kuv txoj tso, ces kuv mus tso zis es koj mam rub kuv mas. Tuav rawv li no mas kuv yeej tsis khiav koj los mas, kuv tuaj deb npaum li no, kuv yuav cas khiav koj na. Hais li ntawd rau Kab Xwb ces ob tug txawm sib cav sib cav ces Kab Xwb txawm tias, Yog li ces koj daws koj. Daws cov niag hlab liab hlab ntsuab, cov niag hlab paj ntaub ntawm Kab Xwb lub niag cev lub niag plab ntawd ces coj los txuas rau nws txoj mas txheej thaum ub mas lawv hnav lub ris Hmoob ces lawv muaj ib txoj niag siv os. Txoj niag siv ces lawv yeej vas ob ntxees coj los khi rau ntawm xub ntiag ces yeej dauv kiag ntawm qaum hauv caug. Ces nws muab nim no txoj siv ntawd caws kiag thiab nws muab nws lub ris khaub zig kiag khi kiag xwb. Tawm plaws los ces nws hais tias, Ib ntsis yog kuv tso zis tag no ces kuv mam li los ua siab ntev, kuv dim dim zis ntshe tso zis ntev loo. Hais li ntawd rau tus hluas nkauj ces thaum uas nws sawv los haus dej mas nws twb los mus xuas tau lub niag plhoj taub, dej mas luaj nkaus, tsis pom qab piav, luaj nkaus li lub maj npas txheej thaum ub mas yeej siv plhoj taub thiab siv raj xwb ne. Lub plhoj taub ntawd ib plhoj taub dej thiab ces nws txawm muab lub niag txha kws ces tho lub niag qhov rau, ntsawm rau lub niag qhov plhoj taub, tib si kav khav rau lawm ces nws tawm plaws mus ces nws thiaj li muab lub niag plhoj taub ntawd khi kiag rau saum uas yeem nqeeb uas tus qhab tse rau saud ces muab kiag nws txoj niag hlab khi kiag rau saud thiab. Ces nws txawm cia li tawm qhov ntawd los mus lauj, khiav qhov ntawd los mus raws yeej cum kev los mus li ntag. Ntshe ib ntsis ces ntshe tus niag hluas nkauj nyob rau tom qab ces tus niag hluas nkauj txawm hnov lub niag plhoj taub ntawd ces nrog cov dej nplij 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 no tes thiaj pheej nrov ntev ntev, rub los tawv tawv rub los tsis los thiab ces rub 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 ib chim ces cia li tsis los ces ib chim dej tag ces nws mam li tawm tuaj saib ces ntshe tsis pom ces nws mam li qw luag lawm lauj. Thaum ntawd ces yawg twb yuav ntxeev roob ces txawm cia li qw kiag lub suab nrov nrov tias, Ntxhuav, koj siab siab phem kuv raws tau mas koj tsis dim kuv li. Txawm hnov ib lub suab lawm, Kuv tus hluas nraug khiav lawm, nej pab kuv, nej xav kom kuv nrog nej nyob. Txawm qw li no ces Ntxhuav mas ntshai tsis ntshai lauj, thiab yawg toj yawg hav tab sis tsaus ntuj tsis pom kev mas, ko taw daws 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 pob zeb pob ntoo mas ti nkhaus tag rov qab tom qub qab los peem kom yeej yus txoj sia. Rov tom no tsis hais tias ncaj qha los rau puag pem lawv zos no thiab hos. Niag txawm los txog ntua tom kev tshuam no ces nws txawm cia li tiaj lias raws nws txoj kev yeej cum ntawd thiab lauj. Ces hnov lub suab nquab npho tom qab, ces xyov yog hnov tham plig plo qw zom zaws cuag li lawv raws kauv ntawd lauj. Cov suab aub mas tsuas ib aub ib aub ho cov suab qw hij huaj hij huaj hij huaj lawv qab thiab lauj. Ces yawg ntshai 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 ces yawg dhia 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 txog ntua pog tim roob nqeeb no hlawv kiag ib plab roob nqeeb ntawd, cav cheem kiag tau daim dab tsov lawm ib ntus. Ua cas yawg dhia kiag ib lub roob ib lub hav rau ntua puag sab tim ub xwb ces lub suab txawm siv nqhuab npho lawv qab tuaj thiab lauj. Khiav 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 txog rau lub roob nqeeb loj no ces rov qab muab yawg lub zeb tais los mus zeb ntais txhuam qab ke qaum kev hlawv kiag rau ces lawv twb tuaj yuav luag ti tshuav ze tod lawm xwb. Hav tauj hav nqeeb ces ciaj ntsaj thuav xwb lauj. Xyov txhob muaj tej ntawd cheem mas ntshe nws tuag khiav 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 los ces paub hais tias txiv ntxawm los ua teb sab tid lauj ces dhia ncaj qha los txog ntawd ces yawg txawm cia li khiav kiag rau tod xav zoj thaub qab kiag los ces yawg txawm cia li ua kaum muag hneev kiag mus rau txoj kev nrad ces cia li nqis hav zoov hav tsuag maub qhov ntawd tiaj lias rau puag tim txiv ntxawm teb tid ces tsa kiag niam ntxawm txiv ntxawm thiab, Niam ntxawm txiv ntxawm, neb puas tuaj lauj? Yuav noj peb caug tab sis mas nkawd tso qaib tso npua rau tid ces nkawd ob niag laus tuaj zov qaib zov npua tiag. Nyob kawg koj yog leej twg na? Kuv yog Ntxhuav txiv ntxawm, pab kuv, kuv niag hluas nkauj ua dab es raws kuv los. Tiag los dag na me tub? Tiag tiag lauj, thov lauj. Thov nrov voog saum txaj ces lub zog tag nrho ces cia li ua pa suj soom rau ntawd ces hais tsis tau lus. Ab, niam ntxawm txiv ntxawm nkawd ces sawv tsees lauj. Nkawd txawm tias yuav ua cas lauj ces txawm cia li muab fiab tsuag tsuag ib daim niag, daim niag ntxaij qhov muag rhais kiag rau ntawm qhov rooj, rhais kiag ib re nroj thiab ab tsis tau, dua kiag ib daim khaub hlab liab mus rhais kiag rau nraud ntxiv thiab lauj. Ces tib pliag zoj ntev loo xwb ntshe nws mus yuam kev lawm thiab ces mam li taug yog qub qab ces ntshe muaj cov tsiaj paub ntxhiab ces taug qub qab rau tim no lawm ne, rau tim no lawm yom no. Los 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 ces rauv taws ntsa ntsa ces nkawd tias niag tod xwb ntag lauj. Ces cia li los xauj ntawm txiv ntxawm nkawd lub tsev lauj. Lub hli xiab yim xiab cuaj li no ces lub caij yuav kaj ntug li no ces hli poob lawm tsaus tsaus ntuj, tsis pom sab nraum zoov li, xauj xauj pom dub muag zoo dub muag zoo tod tus txiv ntxawm tooj vaj rau ces tsuas hnov ua rau nrad lawm. Xauj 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 ib ntsis xuas rab hneev tawb rau tsev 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 rau nrad lawm. Cas cov nyuag no xyov tsis yog ib leeg nkaus coob leej lauj. Ib me ntsis zoj txawm siv rov qab los ua khuj khuav khuj khuav niag txiv ntxawm xauj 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 ua cas, cas nyob qhov deb tsawv tom qab txhab tod xauj tib xauj tib xauj rau, tib xauj nti kiag tib xauj nti kiag, ntsia mas ntxim li yuav yog niag tsov los yog niag dab tsi lawm ntag. Yawg thiaj li rau ntua thaum tib xauj tuaj yawg tib teb nrov poog ua nws nge nge rau puag nrad lawm lauj. Ces cov niag txawm qw zom zoj tias, Ub, lawv kav liam os, nkawd muv coob coob li, kav liam kav liam ib chim peb mam li los. Sib qw zom zaws li ntawd ces txawm tias, Koj puas ua cas? Koj puas ua cas? Sib qw zom zaws ntawd rau nram ncauj ke nram qab teb lawm lauj. Niam ntxawm txiv ntxawm lawv sawv daws nyob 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 rau yav kaj ntug kiag ces pom pom kev huv lauj, mas xyuas ces zoo li ob qho lawm qhov tua tsis ua cas tab sis tes tua tom qab txhab tom no ces ntshav tsuag laws qhov ntawd nqis hav lawm lauj. Ntshai dhau lawm ces cia li coj kiag tus tub no ces nkawd muab qab lauj kaub pleev yawg ntsej muag tag nrho tib tug dub nciab ces mam li coj yawg los rau puag tom zos tom no ces mam li los qhia rau Ntxhuav niam Ntxhuav txiv thiab kwv tij sawv daws ces Ntxhuav mas ntshai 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 ces qhia tej xwm txheej teeb meem tag tias khiav los ces ub no pov tseg du lug ces tuav rawv ob lub zeb ntais ntawm tes xwb, ib sab tes tuav ib lub khiav los xwb no. Ces ntshai dhau lawm ces kab tias hmo no yuav los xwb xwb ces txawm ceeb toom kiag rau zej rau zos sawv daws ces lawv thiaj li txiav cov ntaj huab txhib thiab nqa cov lob cov saw nqeeb coj los vas ncig lawv lub zej lub zos ces cov hau kev hau kev uas tseem ceeb ces lawv txawm tseg ua rooj vag rau los lauj. Hmo no ces nrhiav cov neeg khov kho kav tsij mus zov. Cov laus hais tias koj tuaj siab lawm ces dab ntxoog lawv ntis tsis tau ces lawv mus ua lawj siab siab rau puag saud txij li ib nta ntoo ib nta ntoo nyob siab siab saud zov xwb, lawv tsis nyob hauv av no zov ces fib yees daus ntag. Ib txoj ncauj ke peb plaub leeg, ib txoj ncauj ke peb plaub leeg, tus yuav nqa hneev los nqa, tus nqa phom Hmoob los nqa ces lawv txawm mus zov ces ib chim ces txawm cia li pom los mus xub thawj ntawd ces yog los ib tug txiv dais dub lauj. Los kiag tus no los mus rau txoj xub ke thawj thawj txoj uas yog nws khiav puag tid los ces lawv yeej tias txawm yog tus dab tsi los tua pov tseg mus li ntag, txhaum plaub mas them tom qab xwb. Los kiag tus txiv dais dub ntawd ncaj qha los ces lawv tib teb tus txiv dais dub ntawd nrov kuag rau nram qab ke lawm. Ces hnov ntxais quav hniav zom zaws thiab sib qw zom zaws tias, Ub, muaj nkauj muaj muv los ceev faj lauj. Tim ib sab roob tid tuaj ib chim kiag ces ua cas ntev loo thaum ntawd mas xiab xya xiab yim qaim qaim hli lawm lauj. Hnub ntawd ntshe xiab 11 12 lawm lauj ces niag qaim qaim hli. Lawv tos ntsia ua cas txawm los dub lus dub lus puag tod los ntsia mas zoo li cov niag os dub no los, los txog siav qhov qhi ho qaij cuag dab tsi puj poog puj poog tod los mus lawm xwb. Pab nyuag ntawd ua qos qoos xuas phom tib teb nrov ntwg rau ua nws nrov plawg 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 ua cheej nram qab ke. Nyob nyob ces twb thaum lub hli yuav luag poob, ces ua cas txawm cia li pom los mus tod ces zoo li ob tug me nyuam yaus los mus thiab. Ces lawv txawm cia li tias, Ob, tsam no xyov tshuab phom puas nkig lawm lauj. Ces txawm nta ib rab hneev xub tshuaj rau ntua rau ntua tawb tsev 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 rau nrad lawm xwb. Txawm hnov kiag ib tug ntawd qw kiag tias, Ub, lawv kav liam os, uas muaj muaj nkauj muaj muv es kav liam os, peb tsis txhob tos los, kav liam os. Txawm cem zom zaws li ntawd, cia li ntsiag to ib hmo los rau hmo rau tom qab lawv rov qab mus zov. Rov qab mus zov ces rov qab los dua ib tug mas tus ntawd zoo li tus txiv miv dub los ces lawv xa tib nkuas rau ploj lawm thiab xwb. Los hmo thib peb ces lawv txawm los tsis txog cov rooj vag no lawm. Ces los txog ces nws, lawv, ntshai a, kav liam tsis mus, koj los xyeej kuv los xyeej ces tus twg tus tsis kam los ces txawm hnov sib tham zom zaws ces txawm tuav nkaus yawg tus hluas nkauj npe ntag tias, Ab, Kab Xwm, kav liam los mas, koj niag hluas nraug siab phem tag npaum li no, nws twb tsis hlub koj lawm, nws tso tso mos nkawj mos muv tuaj plev plev peb cov neeg tshuav tsawg tsawg lawm ces kav liam tsis coj tsis tos nws lawm, es peb mam li mus nrhiav dua ib tug hluas nraug ib tug txiv rau koj. Peb twb tos koj los mus yuav tus no ne, txawm tsis tau nws los lam yuav tus no los mas. Ub, niag koj es cawm ntsej cawm ntswg twb tsis zoo li kuv tus hluas nraug es kuv twb tsis nyiam. Mas thov nej coj kom tau kuv tus hluas nraug mas kuv thiaj li nrog nej mus. Txawm hais li ntawd ces tias, Ub, koj tus hluas nraug es lawv xov laj kab tag thiab lawv hav heev es kav liam los mas. Ces sib hais sib hais ces zoo li txawm nyob lig lig rau lub. Thaum ntawd ces lub hli poob ub tsaus tsaus ntuj ces lawv txawm tias los tos kom tau no. Nim no cov nyob rau txoj ncauj ke ntawd ces los tos tos ces ntshe poj ntxoog twb dhau rau puag tom zos. Ces ib ntsis niag tsov mam li ho lawv qab los mus. Ces los mus nrov xuav ces lawv pom dub muag zoog dub muag zoog ces lawv rau ntua phom rau tib nplua nrov toog vaj rau ces lawv kloog toog ruaj puag nram qab ke ces hnov sib qw zom zaws, Ne ne ne, twb hais tias tsis mus tsis mus lawm. Los mus, los mus kav liam os. Xyov qwv cov suav ces tsis paub lub paub log li lawm thiab lauj. Ces ua cas cia li ntsiag to qhov ntawd ces kaj ntug tag kis ces lawv mam li tuaj mus taug xyuas tej ntawd ces thab pom dab tsi hlo li thiab tab sis ntawm qhov chaw tua tus tsov ces zoo li raug lawm tab sis raug rau yav niag pob tw nrov ruag rau nrad ces pom ib co ntshav lo rau puag nram hav, li tsev ntau rau puag nram hav luag ua zis ua zaws rau puag tid lawm. Ces lawv txawm cia li tso tseg ces thiaj li los ua npau suav rau lawv ib tug yim Hmoob nyob rau ntawd tias, Peb yuav los mus tos ntxhuav uas yog nim no peb tus nyab no peb yeej yuav rau peb tus tub os tab sis mas nws tsis nyiam li. Ces nws tias yog los tos tsis tau nws tus hluas nraug ces nws tsis nrog peb mus. Nkawd yeej muaj puav pheej, nkawd yeej muaj khoom sib qiv tso tseg lawm. Es peb nim caum qab los mus ua cas nej nim ua ntuj ua tsiv es peb coj tsis tau li ces zaum no ces peb tu siab nrho. Tab sis hais li no na, peb yuav mus li ib xyoos xwb es peb yuav rov qab los tos kom tau nws mus, rau qhov hais tias peb tos tsis tau ces peb tus nyab no tsis kam nrog peb nyob li ne. Es peb mus zaum no peb yuav mus kho peb cov mob tso kho zoo tawm xab niaj tawm lwm xyoo tso peb mam li rov qab los tos ntxhuav dua. Txawm los npau suav li ntawd rau ces tus niag niam poj Hmoob ntawd txawm cia li mus lawm. Hnov tsis los ces kaj ntug tag kis thiaj muab tham qhia rau sawv daws tias, Hais li no na, niag poj ntxoog los npau suav tias lawv cov neeg raug mob tag ib txhia ib txhia ces luag luag nrog lawv mus tsis tau, lawv cov neeg tsawg zuj zus lawm es lawv yuav mus xab niaj lwm xyoo tso mam li coj Kab Xwm thiab lawv sawv daws rov qab los tos kom tau nim no nws tus qub hluas nraug tsam no los lawv tus nyab no tseem tshiab tshiab txaj txaj muag tsis tau muaj zog txaus thiab noj tsis tau mov ces cia lwm xyoo tso. Thiaj li muab tham li no ces ua cas txij li no ces txawm ntsiag twb to lawm tsis muaj dab tsi los li lawm. Lawv thiaj li tso xov mus rau puag tim Kab Xwm nim no txiv ntxawm lawv zos tias, Peb tus tub tuaj mus tham neb tus ntxhais mas muaj teeb meem muaj vij loj npaum li no na. Tias li piav li ntawd rau ces nws tias, Yog li nej mus ua li cas lawm? Tias, Peb muab tua mas xyov raug tus twg tsis paub li lauj, dab poj ntxoog dab tso mas coob tim ua coob xwb ces khiav laim luas dub pes vog xwb ces zoo li tua raug ob tug tsov tab sis mas xyov cov tsov no tuag los tsis tuag. Ho cov dev cov miv cov no mas tua ces nrov vij voog lawm peb tsis mus xyuas xyov ciaj los tuag thiab os. Hais li ntawd rau ces lawv mam li qab siab tias yog li ntawd ces peb mus lauj. Cov nyuag kwv tij ces lawv coob coob ces lawv thiaj li tuaj nyas tuaj xauj tuaj nyas tuaj xauj tuaj txog rau puag nram lawv tsev nram no ces hu, qhov rooj qhib lug cia xwb lauj, qaib npua mas tshaib tshaib ces npua twb muab tsev tshom tag ho los mus noj tej niag nplej tej niag pob kws ub no tag, tej niag tsiaj loj ces mus noj zaub rau ub rau no tag li ho. Ib co niag npua ces tsis muaj dab tsi noj ces hla ntawd rau puag nraum teb mus muab lawv lub puag nplej nraud tshom noj tag rau nraud nyob nyob mas du lug ua hawv tas rau nraud li lauj. Tsam no ces Kab Xwm niam thiab txiv uas yog Nkaj Yob no thiaj li tias, Hwb, tsis mus nyob ib zaug twj cuab li no ntxiv lawm lauj, muab txaus ntshai dhau lawm ces tsis nyob lawm. Sawv daws thiaj li txawm tuaj sib pab thiaj nws tej niag khoom ntawd, tshuav yam twg zoo siv los thiaj li thauj, yam twg los tsis zoo ces kav liam ntes qaib ntes npua, cab tsiaj cab txhuv, thauj nplej pob kws ces lawv cia li mus ces muab yawg lub niag tsev ntawd tso tseg cia, tej lub niag nphob tsus tseg ces tej lub me tsev los yog cheeb tsam ntawd ces txiav siab tas zog tom qab no. Ces muab hais los txog rau ntawm Ntxhuav, Ntxhuav muab poob plig loj ntshai dhau lawm ces lawv muab nyuj hu plig muab tsiaj txhu los ua neeb kho Ntxhuav ces thiaj li muab Ntxhuav coj los tis lub npe tawv tawv hu ua, lub niag npe hu ua Hlau no. Muab tis npe li no tag ces lawv hais tias ib xyoos puag ncig lawv yuav rov qab los tos no ces kav liam, peb txhob nyob peb lub zos no lauj, nej yuav nyob los nyob tso es nim no cia Ntxhuav niam Ntxhuav txiv thiab lawv ib ob yig tso lawv tawm mus nyob lwm lub zos. Ntxhuav niam Ntxhuav txiv thiaj li coj kiag Ntxhuav ces tawm kiag mus nyob rau lwm lub zos. Mus txog rau lub zos ntawd ces hluas nkauj coob coob ces Ntxhuav txawm cia li mus tham tham hluas nkauj nyob rau lub xyoo ntawd ces Ntxhuav txawm yuav tau ib tug poj niam. Yuav kiag tau tus poj niam xwb ces hais kiag rau cov neej cov tsav hais tias, thov kom cov neej tsa pab huas thiab lawv nrhiav lub npe los mus pov rau hauv. Ces lawv thiaj li muab Hlau lub npe coj los mus pauv los yog tis npe laus kiag hu ua niag Txooj Hlau. Ces Hlau txawm los mus yuav Hlau tus poj niam ces cia li nyob rau hauv zos ces neej tsa los yeej nyob rau hauv thiab xwb. Dhau qhov ntawd ces txawm rov qab los ua kev ua kiam rau puag tom Hlau lossis tom Ntxhuav lawv qub zej qub zog tom no nyob rau lub xyoo ntawd ces los tos tos lawv cov npua cov tsiaj kawg nkaus ces yog tsov los lawm. Tos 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 ces lawv txawm los mus cuab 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 nta npuj, lawv zov los zov tsis tau tab sis mas lawv pheej cuab nta npuj, qhwv me nyuam moj ab nkauj nyab, khaws qe qauj qe tsis qauj coj mus tso cuab kev puag tom tej kev ces ua los rau tom qab no ces lawv txawm caw tau muaj ib ob tug nyuag tsov, cov niag tsov liab xwb tsis yog tsov loj. Txawm cia li ntsiag qhov ntawd los lawm, nyob los mus muaj ib zaug ces, Nej niam heev diam, nej muab Ntxhuav tso tseg rau qhov twg lawm? Kuv nrhiav tau mas nej tsis tseg tus Ntxhuav, kuv yeej tsis tseg tus Ntxhuav no kiag ces ntshe yog lawv coj tau tus hluas nkauj no mus ntshe lawv coj mus ua tsov lawm. Ces txawm nyob nyob los rau puag tom qab no Ntxhuav twb muaj peb tug me nyuam. Ces txawm cia li los ces txawm muaj ib zaug ces nim no txawm los txog rau puag tim Ntxhuav nkawd lub zos. Ces txawm los tos tom cov neeg zej neeg zos hauv tej tsiaj tej txhu thiab lawm, lawv sawv daws mus zov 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 tsis tau. Txawm muaj ib zaug ces txawm los tom kiag Ntxhuav lawv tus ces Ntxhuav lawv thiaj li mus saib mus pom lawv ib txhia ces lawv yeej hais tias nyob ntev no ces yeej hu siav lub niag npe laus lawm mas tab sis lawv tseem pheej hu dag ntsuab ntsuav ces muab Ntxhuav hu ua Ntxhuav, ib co hu ua Hlau, ib co hu lub npe laus hu ua Txooj Hlau, cov niag neej tsa mas niag tham dag ntsuav li no rau. Ib chim ces txawm cia li los npau suav kiag rau Ntxhuav tias, Koj los nyob rau qhov no ne, kuv nim los nrhiav nrhiav tav ntuj no tsis tau pom koj li tab sis hais li no rau koj, kuv chim rau koj lawm, kuv yuav tsis yuav koj tab sis kuv yuav los muab koj ua zaub na, kuv yeej tsis tseg koj dim kiag li, ua cas koj khiav kuv thiab koj ua rau kuv cov neeg es tuag coob tag npaum li, kuv tsis tseg koj siav. Kuv nim nrhiav ib lub zej dhau rau ib lub zos, nrhiav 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 rau ub rau no, tsam no mam li los pom koj nyob qhov no ne yom. Tseem ua ib tug hluas nkauj li puag thaud mas chim chim rau Ntxhuav kawg nkaus. Ces Ntxhuav txawm nyooj qaws thiab ces Ntxhuav txawm tias, Koj txaus koj siab mus yuav luag tso hnub no es koj tseem yuav lawv qab tuaj hais li no, tij koj ntag los vaj, niam yim tij kuv los ua cas koj xub khiav mus yuav luag ne? Yuav yog qhov twg? Yeej yog koj na. Leej twg kom lawv dag tias lawv yog koj kuv thiaj li mus yuam kev, tsam no kuv yeej tsis tso koj tseg. Koj puas paub hais tias koj puas pheej tseem nyob ntawm kuv? Koj cov puas pheej lawv twb muab hlawv kub hnyiab tag lawm, kuv tsis tshuav dab tsi. Koj li kuv xa rau koj tag lawm. Cas zoo li nws chim chim tias, Koj tus ntawm koj mas kuv tsis tseg, kuv ntsib koj qhov twg mas kuv tsis tseg koj kiag. Yawg hnov dheev los mas yawg ntshai tsis ntshai lauj. Ces xav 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 tau ib ob hnub ces yawg txawm xav tias niag tsov tom no nim no ntshe yus yeej yuav tsis dim tsis qhia rau tej niam tej txiv li ntag, hmo no ces yus ua yus xwb no. Xav tau ces yawg txawm cia li nim no hlawv xyab hlawv ntawv ncej dab ncej qhua, hlawv xyab hlawv ntawv rau pog rau yawg tias, Ub, pog thiab yawg lauj, nej pab poog kuv, kuv niag qub hluas nkauj ua dab ua ntxoog yuav rov qab los tos kuv no ces kuv yuav mus nyob nram teb zov lawm. Nej yob kom yoog kuv tus hluas nkauj qub thaud ntawd los kuv sim muab tua kom nws ploj ntais lub ntiaj teb daim av no mus soj. Txawm hlawv hlawv xyab hlawv ntawv li no tag, thaum ntawd mas nkawd yeej tawm nkawd tsev ces nws hais rau tus poj niam tias koj nyob es kuv yuav mus pw nram teb. Nws mus txog rau nram teb ces nws txawm mus fiv kiag ib lub yeem tshis, fiv kiag ib lub yeem qaij dawb rau dab xeeb teb xeeb chaw, ho ib lub yeem tshis no ces fiv rau dab ntuj dab teb ntawd lauj. Ces nws yeej mus fiv kiag li ntawd ces nws txawm nce loo rau saum txhab ces nws txawm puab tau ob tug los yog muab cov niag quav nyab coj los khi tau ob niag muaj zeej loj loj. Ces ib tug ces ib rau ntawm qhov rooj tsev, ib tug ces muab tso pw rau hauv txaj tiag, muab yawg cov niag ris tsho kho rau hnav, yawg nce mus nyob rau saum txhab hmo no kom qaib hli, hmo 14 15 ntawd lawm. Ces ib chim ces cem plawv plom thiab ua nkig nkaug nkig nkeg, ua li loo li loo taug kev tuaj ntawd lauj. Ces tsov tom no mus nram teb lawm xwb ntag. Tsis ntshai, peb mus pom ces peb mam li muab nws lauj hnyuv kiag rho siav kiag xwb. Ces tuaj tuaj ces txawm luag nyav tias, Nyob tod ne, tim nyag, nyob rau tod tsuag tsuag, koj chim dhau heev lawm ces cia rau koj nqis tes lauj. Lag log los mus ua cas tib tug niag tsov ko tw tua yoog los mus ces pliab lawv lua pliab lawv lua los mus, nws cav hnyav txus thiab hnov nyooj nyooj zoo li miv tau nas, miv noj nas lwm tus yuav los mus txeeb ntau ntag rau lawm. Ces nws los txog ntua tshuav li plaub tsib dag deb zoo li nws pliab loo li no nws yuav cuam plho mus tom, mus zuag ob tug niag muaj zeej tod. Yog tuaj saum txhab ces ntxig loo lub qhov txhab ua qoos qoos tib teb nrov ntwg ces ua nws cuam plhaw tuaj mus tsoo kiag tus ncej txhab ces nrov vij voog ces hnov sib nthe zom zaws qhov ntawd ces cia li ntsiag to hmo no ib hmo lauj. Yawg nkees nkees, thaum qab ntug twb ntsa ntsa ces yawg mam li tuaj dab ntub me me aiv ces yawg mam li pw tsaug zog me ntsis ntawd ces txawm muaj ib tug tias, Koj siab phem phem, koj tso mos nkauj mos muv tuaj plev peb tus nyab no sab sab li lawm ces peb mus zaum no ces peb tsis los lawm lauj. Tim peb tus nyab, peb tus nyab pheej yuav los tom koj, tom koj ua rau peb neeg tuag tag li. Hmo no peb tus nyab sab sab li ces peb yuav coj peb tus nyab mus kho thiab peb yuav coj mus lawm peb teb peb chaw tso, peb yuav tsis los lawm. Txawm ua npau suav li ntawd ces yawg chua loo rab phom ces rub loo tus nta ces taw tes taw phom kiag rau tias, Koj yuav tuag xwb, neeg dab neeg tsi, dab muaj neeg kab dab muaj dab kev, koj pheej yuav los ua tag npaum li no. Nws thov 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 ces hnov dub lug tod dub lug nrad mas khiav cov me nyuam yaus ua xij ka lias dhia kab tib plhaw nrad tib plhaw pem mas ua rau yawg mas tsom yawg rab phom mas mus tsis ncaj li ntawd ces ua nws ploj ntais puag tom ntug kev lawm. Yawg hnov dheev ces twb pom pom kev hnub twb yuav tawm. Ces yawg sawv los saib qhov chaw yawg tua ces ua nws ntshav tsuag laws qhov ntawd lauj. Ncaj qha los rau puag pem zos pem no ces thiaj li tham qhia rau yawg poj niam thiab qhia rau yawg niam yawg txiv yawg cov dab laug sawv daws hais tias, Ub, niag qub hluas nkauj thaud peb khiav los raws nej no na es kuv raug ntawd ces rov qab los nrhiav tau kuv hmo no ces kuv mus nram teb kuv mus zov tua nrad ces nej nrog kuv mus lauj. Taug kev tuaj ces yawg thiaj li qhia tias yawg cov paus xyab liab vog pem tsev ces yawg fiv ncej dab ncej qhua mus nram teb, yawg fiv ob lub yeem rau nrad. Yawg tua ib tug tsov rau nrad mas yog yawg tus niag hluas nkauj es tuag mus ua tsov yuav rov qab los cab los coj los tos nws no ntag. Es muab tua rau puag nrad kom lawv mus xyuas. Sawv daws mam li mus taug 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 ces niag tsov ntawd thab niam tau tuag ntawm chaw ces xyov lawv taug taug puag nram kwj ha yuav ntxeev roob rau puag sab tom pob tsuas rau tod ces lawv tias, Niag tsiaj tsiv xwb ces kav liam lauj, puas chaw nyaj yuav tuag lawm. Txawm tsis tuag tam sim no los ntoo peb plaub hnub ces tuag lawm los ntshav loj npaum li no lawm. Ces lawv txawm cia li muab tso tseg ces txij li ntawd los ces Ntxhuav txawm cia li los mus nyob noj qab nyob zoo ces tsis muaj dab tsi rau rau tom qab no li lawm. Es cia li los nrog nws tus poj niam ua lub neej laus nkoos, ces ntshe yus tsis muaj tsis txhaum dab tsi ces ntshe yus lub caij nyoog los tsis tau tuag thiab los tej dab no cia li pab yus. Thaum muab tua tag li ntawd ces nws los mus pauj nws cov yeem ntawd tag ces sawv daws kuj nyob noj qab nyob zoo. Tom qab no cov kwv tij nyob rau puag tim qub zog los lawv kuj noj qab nyob zoo kuj tsis muaj dab tsi los lawm thiab no na. Es zaj no los kuv tsuas muab tham xaus li no thiab xwb ib tsoom mloog cov mov thiab tshua sawv daws. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws mloog tag los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tej no los yog dab neeg xwm txheej qub thaum ub lawm xwb. Peb tsis yog nyob rau lub zij ceeb siab caij nyoog ntawd, tej zaum yuav muaj ntau tshaj no peb tham tsis txhua los muaj na. Tej zaum twb muaj tsis cuag muaj qee qhov txua coj los kom zoo mloog los peb sawv daws tsoom mloog txhua tus tsuas tau mloog xwb los vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham, thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.